Noswaith dda i chi o'r Eglwys Gadeiriol, Eglwys Deniol Sant yma rhwng Môr a Mynydd y Mangor. A chantorion Gwynedd o dan ei harweinydd James Williams oedd yn agor y cyngerdd i ni heno gyda'r salm Molwch yr Arglwydd, y gerddoriaeth gan Bradwen Jones. Yn prif unawdydd ni heno ydy Helen Watts, un o brif gantorion Cymru. Ac yr ydyn ni'n falch o gael y cyfle i'w chroesawu hi yma heno. Mae'n deg dweud, rwy'n meddwl, i bod hi wedi arbenigo mewn canu darnau gan bach. A chan gan y cyfansoddwr hwnnw ydy i dewis cyntaf hi heno. Dyma Helen Watts i ganu Bis du be mir, Aros gyda mi. Fe ddywedir wrtha i fod organ yr Eglwys Gadeiriol yma yn un go arbennig. Gyda llaw fe geir cyfeiriad at organ Eglwys Bangor gan Ddafydd ap Gwilym yn y 14th ganrif ar 10. Ond nid at yr un sy'n yma nawr yr oedd o'n sôn. Dr Leslie Paul ydy organydd yr Eglwys Gadeiriol ac mae'n te wedi dewis un y weithiau bach i'w chwarae ni heno. Dyma fo nawr yn chwarae'r agoriad coral in dir ist Freude, yno ti arglwydd mae llawenydd.
Cantorion Gwynedd oedd yn agor y cyngerdd mewn ei heno. Wel, yma ym Mangor y mae man cyfarfod nhw, ond maen nhw'n dod o leoedd fel Dolgellau, Llangernyw a Sir Fôn, o Fôn i Feirion. Rydyn ni'n cysylltu enw WS Gwyn Williams a dau beth yn bennaf. A Chymdeithas Alawon Gwerin Cymru ac ar Steddfod Ryngwladol yn Llangollen. Dau faes y bu'n arloesydd dibrin ynddyn nhw, ac mae ddiddordeb ymhell o fod yn pylu. Rydyn ni mewn dyled iddo fo hefyd am gasglu a chadw'r rhai o drysoren gorffennol ni ym myd cerddoriaeth. O dyma rwan Gantorion Gwynedd yn canu i drefniant o Y Fam a'i Baban. Fe fydde unrhyw gais i gyfleu peth o naws diwylliant y gogledd yn gwbl annigonol heb roi lle canolog i'n bairdd a'n llenorion ni. Ac mae yna nifer o'r llenorion hynny wedi ceisio mynegu bwysiced fi broedd arbennig iddyn nhw. Un o'n sgrifenwyr cyntaf i wneud hynny mewn rhyddiaeth oedd Gruffydd Robert, pabydd ag ysgol Haig, y bu'n rhaid iddo ddianc o Gymru i'r Eidal, rhag llyd Elizabeth y cyntaf yn erbyn y pabyddion. A gyntaf yn alltyd yn Ninas Milan, mae Gruffydd Robert yn cofiau Gymru ef, yn iaith, goeth, gymalog, meistri'r dadeni disg. Bod yn deg y fangrell ydym, ac yn hyfryd gweled y dail gwyrdd leision yn gysgod rhag y tes, ac yn ddigrif clywed yr awel hon o'r gogleuwynt yn chwythu tan frig y gwynwydd, i'n llawenychu yn y gres anrhesymol hwn, sydd drwm wrth bawb a gafodd ei geni a'i meithrin mewn gwlad cyn oered ac i'w tir Cymru. Eto, mae arnaf hiraeth am lawer o bethau a gaid yng Nghymru, i fwrw'r amser heibio'n ddifyr ac yn llawen, wrth ochel y tes i'r ddydd haf. Canys yno, poethed fair dymur, fe gaid esmwythra a diddanwch i bob math ar ddyn. Os byddai un yn chwynchu digrifwch,
Fe gai buror a'i delyn i ganu mwyn bynciau, a datgeiniad per oslau i ganu gyda thant hynna fyny chi, a'i mawl i'r unwedd, yn tai gogan i ddrwg gampau. Os mae'n i chwythau glywed arfer y wlad yn amser ein teidiau ni, chwi ag a'i chynafgwyr bri glwydion, a ddangosau chi ar dafod leferydd bob gweithred hynod a gwiwglod a wneithu trwy dir Cymru ers talm o amser. Ond os myfyrio a ddymunech, neu ddarllen ar eich pen eich hun, chwi ag a'i ddewis lle cymwys i hynny, maint fyddai boethni'r tes. Naill ai mewn tai gleision hafaidd, neu gerllawr dwfr rhedegog mewn glyn a gyrgoed, neu mewn dyffryn llysieuog, neu ar ail dyldir meillionog, neu mewn cadlas o fedw neu o un planedig, neu ar fynydd amlwg a welog, neu mewn rhyw gyfle arall, lle ni byddai na blinder na llydded wrth wres yr hinon. Ond ynghylch y dref hon, nid oes dim tebyg. Canys os i ogo y cyrchwch, neu i gilfach heb hael yn tywynu un amser arni, chwi ag ewch oerfel a ngeuol. Os yntau mewn lle amlwg y trigwch, y brydni a dawdd frain ac adar. Os aros awnewch yn tŷ, chwi a fygwch gan fyllni. Ar gwyn llannau o'r fath yma, bod yn deg o'r olwg arnynt, ac yn hyfrytach aros yn lynt, nac mewn mannau eraill o'n hamgylch. Eto, ni chynhesa calon Cymro wrthynt, fel y gnau wrth lan dyfrdwy, neu lawr dyffryn clwyd, neu wrth aml o leoedd a fedrwn ni ei henwi, o feunol ddewi i gair gybu y môn. Hiraeth oedd yn symbolu atgof Gruffydd Robert. Afiaeth sydd wrth wraidd cofio'r darn nesa yma. Yn ei gywydd i Benmon, mae T. Gwyn Jones, dewin geiriau mwyaf yn barddoniaeth ni yn y ganrif yma, yn cofio taith a wnaeth rhyw hirddydd o haf gyda'i gyfaill W.J. Gruffydd draw dros y dŵr o Fangor i Benmon ar gwr eitha môn. Ar dir môn roedd irder mai, ar ei min eirwy menau ddillyn yn ymestyn mal un dres o ganau drisial, o dan draed roedd blodau'n drwch, cerddem ymysg i harddwch. Efo nem gofio ei henwau hwy a dwyn o'r tecandau o'i plith, ond nis dewisem, ond i wnaed pob un yn em. Ac o olom graig clywem gri yr wylan, ferch môr heli. Hoiw donau hadanedd llyfn claer, fel arfod llafn cledd. Seithau, hir hedau ar wyr, troau yn uchter awyr. Gwisgi oedd ac osgeiddig wrth ddisgyn ar y frochwyn fri gydon a ddawnsiau dani. Ond ei tardd i myned hi ymri crychlam ei reigion, gloen y dwfr, glaen y don, a'r garan ar y goror draw ymhell, drist feidwyr môr. Safai'r glaslwyd freuddwydiwr ar yw dalp o faen, a'r dŵr gan fwrw lliwch gwynferw y lli o'i gylch yn chwarae a golchi. Yn tain aros, heb bosio newid trem na'r hoi un tro. Gwrandawr gawr beiston goror, gwyliwr myd, miraglau'r môr. Cyrraedd Penmon ac aros lle teunau'r haf wylltion ros ar fierin wawr firain, a gwryd ar hyd brigau'r drain. Croeso rwan i Olwen Jones. Mae hi wedi ei geni yn Lerpwl, ond ar hyn o bryd yn dysgu yn Sir Fôn. I maes arbennig hi ydi canu gwerin, ond mae hi'n feistres ar y grefft gerdd dant hefyd.
Ag Ann Jones wrth y delyn, mae hi nawr yn mynd i ganu'r Pren a Fale gan y nofelydd a'r bardd o Arfon T. Rowland Hughes, ar y gainc Gwenynen Gwent. Mae'r goeden falau ym mhen yr ardd yn un rhyfeddod o flodau hardd, fel prendan ei rawr ffenestr dlos, a'i golon ffrydlif ar hedd y nos, fel cwmwl o lan ar machlyd y dan, fi coeden erioed mor lluniaidd mor lan. Mae pawb yn dotio o'i gweld mor hardd, a goeden y falau ym mhen yr ardd, ond fel y canant ei chlodydd hi, mae dagroen cronin fy llygau di, oherwydd o droed y goeden fe roed hyn gyfaill a fyr ffyddlon a ferioed. Fe ffrwydra harddwch drwy changau hi, yn llon pob gwanwyn uwch beddr hen gi, yn wynder tanllu yn ei raglan, ac ar yn oryddwr a golau tan, ond ffeiriwn ei hyd a'i lledrif i gyd, a morig o'r llai sydd bellach mor fyd. Rydyn ni wedi clywed mêl tanau Ann Jones yn cyfeilio, ac yn awr fe gawn wrando arni fel ein awdydd. Un o lan y mawddwyd i hi'n wreiddiol, ac mae hi newydd ychwelyd o Wlad yr Ia, wedi bod yn canu'r delyn gyda cherddorfa Reykjavik. Mae'n mynd i chwarae darn wedi gyfansoddi'n arbennig ar gyfer y delyn gan William Mathias. Fe fu Cristnogion yn plygu glin wrth allor ar yr union fangre hon am dros 4 canrif ar 10. Mae Ysgobaeth Bangor yn un o'r rhai hynna ym Mhrydain Fawr, ac roedd hi'n blodeuon llywyrchus ymhell cyn dyddiau'r diwygiad Protestanaidd. Eglwys Bangor Fawr yn Arfon oedd mam eglwys ddiamheol Gogledd Cymru. Mae nid rhyfedd felly fod dyn yn teimlo naws ag awyrgylch y traddodiad hwn. Ac efallai mae teimlo rhywbeth o'r gorffennol nodedig hwn a wnaad un wrth wrando nawr ar gantorion Gwynedd yn canu motet gan Anton Bruckner, gŵr am gysegrodd i chwarae a chyfansoddi cerddoriaeth eglwysig yn y ganrif ddiwethaf. Ave Maria, henffych fair forwyn.
Wel, eisoes fe, glywson ni ddarn ar gyfer delyn gan William Matthias. Mae o'n un sydd wedi cyfansoddi mewn amryw gyfeiriadau wedi sgrifennu sawl math o gerddoriaeth. Mae Dr Leslie Paul yn awr yn mynd i chwarae darn o eiddo ar gyfer organ, postlude.
Dywedais gynnau mai priod faes Olwen Jones oedd y gan werin. O gwrandwch arni hi rwan yn canu Beth yw'r haf i mi, y pennill cynta'n traddodiadol ar ail gan Sir Thomas Parry Williams. Beth yw'r haf i mi, dim ond gaeafwyr a dagrau lli. Pan gollais di, nid yw hirddydd haf yn ddim i mi. Gariad bach Hercilion ffôn, dweda ddoi di eto nôl. Nid yw'r haf i mi yn ddim ond hirlwn, pan gollais di. Beth yw'r haf i mi, os yw'r fron yn glaf o dan ei chlwy. Beth yw'r haf i mi, os yw'r galon fach am dorri'n ddwy. Gariad bach crwydro'n ffôl, dwed y doi di eto nôl. Yna daw i ni, hirddydd haf a dyddiau dedwydd mwy. Un arall o'n cyfansoddwyr cyfoes y mae gan Wynedd hawl arnyn nhw ydi Dilys Elwyn Edwards. Mae hi ar hyn o bryd yn athrawes yn ysgol y Merched ym Mangor, ac yn un o'n cerddorion mwyaf poblogaidd ni. Falle bod hi'n deg i ddweud mae ei phrif ddiddordeb fi cerddoriaeth i leisiau. Dwi'n siŵr fod llawer ohonoch chi wedi mwynhau chaneuon i blant. Wel heno mae Cantorion Gwynedd wedi dewis un o'i rhanganau. Gosodiad ar eiriau gwreiddiol Walter de la Mare, All That's Past, y cyfieithiad gan Will Ifan.
Y darn arall gan y cor yn awr. Y ddau farch alaw draddodiadol wedi threfnu gan D. Parry Williams, sy'n athro cerddoriaeth yng Ngholeg y Brifysgol yma Mangor. Ac yr ydyn ni'n ddyledus iddo fo am drefnu cymaint o'r alawon cywrain hyn. Y ddau farch. Yn rhan gyntaf rhaglen, fe glywson ni gylch o lenyddiaeth seciwlar, ond mae cynysgaeth grefyddol Gwynedd a Phywys yr un mor gyfoethog. I gynrychioli'r wedd hon ar yn hanes llenyddol, rydyn ni wedi dewis rhan o gywydd, emyn a darn o ryddiaeth. Yng nghanol y 19fed ganrif roedd Gornwy Owen yn giwrad ymhlwy Uppington, swydd amwythig, ag athro ysgol yn Donington gerllaw. Ac yn Donington y lluniodd un o'i gywyddau yn wocaf, cywydd dydd y farn neu'r farn fawr. O'r rhan o'r cywydd hwnnw a ddarllenir yn awr gan W.H. Roberts yn disgrifio gosgordd y farn yn ymgynnull. Y dydd, diogel y daw, boed addas y byd i ddaw. Diwrnod anwybod i ni a glanaf lyg oleuni. Nid oes farglwydd a weiddiad i dimp, ond i def a'i dad. Mal cawr ar eithwr yn rhydraw, mal lladron dison y daw. Gwair diofal ysmala, gwynfyd i'r diwyd ar da. Daw angylion lwysion lu, llym naws a llyman Iesu. Llen o'r ffurfafen a fydd mal cynfas, mil ei cenfydd. Ac ar y llen o'i brenog erydd Grist arwydd i grog. Yn o'r glyw ner gloionef a ferchu gyneirfu gnef. Dyrchan uchel i helynt a gwan a denydd gwynt. A'i angylion gwynion gant miloedd yn eilio moliant. Rhoi'r gawr nerthol a dolef fal clich yn entrych yn ef. Llef mawr goruwch llif moryd uwch dyfroedd a beroedd byd. Bron i ganrif cyn geni Goronwy, fe aned Morgan Llwyd, cyfrinydd, bardd a diwygiwr yng Nghynfal Plwy Maen Twrog, Meirionnydd. Fe'i cofiwn heddiw yn benna mi glasur hyddiaeth llyfr y Triaderin. Ond fe luniodd hefyd nifer o gerddi crefyddol ar sail y salmau a chaniad Solomon. Emyn wedi hysbrydoli gan ganiad Solomon ydy'r gerdd a gliwni nawr. Fy niw cysana fi ath fi'n, melysach yw dy serch na'r gwyn, di yw anwylid fennau di. A'r oglau denaint hyfryd yw, dy enw a wna marw yn fyw, fe hoffa'r gwir forynion di. O dywed i mi pleth gawn yn porthu'r nefol braidd brynhawn, ni byddaf lonydd nes dy gael. O pam y troed i heibio fi, chwant fenaid yw dy fynwes di. Rwy'n ffyddlon, fy mod i'n wael.
Fel hyn atebodd Duw yng Nghrist, fan wylid, cyfod, na fydd drist, fe ddarfur gaeaf di ar glaw, mae'r blodau'n tyfu ym mhob rrych. O, gwrando lais y dyrtir wych, tyrd, awn i rodi o law yn llaw. Fy eglwys byr, fy mrhiod ferch, fy nghlommen fwyn am chwaer am serch, yn aros yn yslysau'r graig. Dy lais ath wyneb dangos di, mae ti groeso gyda my fi. My fi yw'r oen, dy di yw'r wraig. Mae'n weddus i ni yn yr eglwys hon a hithan 400 nwyddiant gyhoeddi Testament William Salisbury i gofio'r cyfraniad difesur a wnaeth y digwyddiad hwnnw i hanes yn hiaith a'n diwylliant fel Cymru lle bynnag y bo. Felly i gloi'r cylch hwn o lenyddiaeth grefyddol, dyma ran o gyfieithiad Salisbury 1567, rhan o'r Efengil yn ôl Marc yn disgrifio praw yr Iesu. Ac yn y fan, ar glais y dydd, yr aeth yr archoffeiriaid yn ei cyngor gyda'r heniriaid ar gwir llen ar oll seneddwyr. Ac arwain yr Iesu ymaith yn rhwy mewn eithant, a'i roddi at Pilatus. Yna gofynodd Pilatus iddo, a'i ti yw'r brenin yr Iddewon? Ac ef atebodd a gadwad wrtho, ti a'i dywedi? Ar archoffeiriaid a'i cyhydasant o lawer o bethau. Am hynny y gofynodd Pilatus iddo drachefn gan ddywedyd, ond i datebu di ddim, yn ycha maint y pethau a destiant i therbyd. Eithor eto, i datebodd yr Iesu ddim. Mal yr hyfeddodd ar Pilatus. Ac yr wyl honno, y gollingau ef un carcharor iddynt, pa'n bynnag a fynent. Ac yr oedd un a elwyd Barabas, yr hwn oedd yn rhwym gyda'i gyd-derfysgwyr, ac yn y derfys ga neithant laddiad. A'r bobl a lefodd yn uchel, ac a ddechreuodd ei syfu wneithid ohono megis y gwneithau bob amser iddynt. Yno Pilatus a'i hatebodd gan ddywedyd. A fynwch i mi ollwng yn rhydd i chwi frenin yr Iddewon? Canis ef a wyddiad mae o gen figen y daroedd i'r archoffeiriaid i fradychiad. Eithor yr archoffeiriaid a gyffroesant y bobl i ddeisyfu gollwng ohono yn hytrach Barabas iddynt. A Pilatus a atebodd ac a ddywad drachefn wrthynt. Beth gan hynny a fynwch i mi wneithir ag ef, yr hwn ydych yn ei alw yn frenin yr Iddewon. A hwy a lefasant drachefn, crogef! A Pilatus a ddywad wrthynt. Pa ddrwg a wnaeth efe? Ac hwythau a lefasant fwy crogef! Ac felly Pilatus yn wyllhysu bodloni'r bobl a o llyngodd iddynt Barabas. Ac aroddes yr Iesu wedi ysgyrsio i'w grogi. Mae dewis ola Helen Watts heno yn ddigon priodol ar ôl y detholiad yna o lenyddiaeth grefyddol. Ac yn arbennig gan un yng nghanol y grawys ac yn aros y groglith a'i ddioddefaint. Helen Watts i gannu'r Inflammatus allan o'r Stabat Mater gan Dvořák. Inflammatus et
Ar ddiwedd yr wythnos lawn yma o daslun Nawdd Sant Dewi a gymryd darlledu agor canolfan newydd yng Nghaerdydd ar ddiwedd wythnos brysur, dyma ni'n dod at ddiwedd yn cyfraniad arbennig ni. Cyfraniad y ddaeth o brif eglwys y Gogledd, lle fi'n ganolfan crefydd a diwylliant ar hyd yr oesoedd. Cyfraniad a geisiodd rannu ar genedl gyfan beth o naws diwylliant Gogledd Cymru yn y gorffennol a heddiw. Mae'n bryd dweud noswaith dda ar yn rhan i gyd o'r eglwys gadeiriol yma Mangor, ac fe wnawn ni hynny gyda Merched y Côr yn canu cydgan hyfryd allan o oratorio Arwel Hughes un Nawdd Sant. O Dyred Dewi.
Roedd pirdeb gwyn yr eira dros y tir du a'r tir glas yn yr hen ardal y pnawn ma, ac eithro un sgwar coch ym mynwent Rhyd Cymere. Mae radio teledu wedi talu teyrnged ac fe wneir hynny gan bapur a chylchgrawn, ond y pnawn ma wrth ddodi arch DJ yn y greian coch, y talwyd iddo'r gymwynas olaf, y gwrogaeth terfynol. Ac wedi'r gist gyffwrdd y gro, fe gynhalwyd gwasanaeth yng nghapel sgwar Rhyd Cymere. I adrodd 4 cainc dyfabol gampe a Aber 3. Ac roedden ni gyd, gwerin ag ysgolhaig, rai canoedd ohono ni yno i ddathlu bywyd DJ Williams. Y bywyd daeth i ben yn sydyn yng nghanol egni gwleidydda, crefydda a chymdeithasu. Gweithgarwch yr rhoed terfyn arno yn y man y dymunau efi hun, bro y broedd, y godi docaf ohonynt holl. Gwlad fy nhadau mewn gwirionedd. Fe meddianwyd i ganddi, ac fe meddianwyd hithau gen i finne. Geiriau Hendy Ffarm. A heddiw fiaeth y maen i'r wal. Yn y cyfarfod, teyrnged gan gyfaill mynwesol y parchedig Lewis Valentine, ac mi soniodd am DJ fel un yr oedd digwyl ysdra yn gelfyddyd gain iddo, digwyl ysdra o ddilyn i argoeddiadau. Ac roedd Miss Cassie Davies hithe yn sôn am y sylw a dalai DJ i'r mawr a'r bach fel ei gilydd, wrth iddo lafurio yn y wynllan a ddewisodd. Ac nid gwag ramantu ydy deud fod Ias yn cerdded drwy'r cnawd y pnawn ma o weld plant bach ysgol Rhyd Cymere o'n blaenenni yn y capel, a meddwl ein bod yn nabod y gwaed yn ei gweithiennau nhw. O bellach mae DJ yn ddiogel fel y dymunau rhwng plant yr og a'r swch. Ac ymhlith y beddau gaiff i golchi gan y glaw a'i sychu gan y gwynt fel y dedodd Gwenallt, bellach mae DJ Williams. Piau'r bedd coch newydd yn Rhyd Cymere, rhwng y capel a'r efel, yn y gro gyda nhw i hawdur nhw yr hen wynebau. Saldivar fighting furiously, ferociously to keep his title, coming up the bell, banging away, and they're both banging away as the bell ends the final and 15th round of this great world title fight, and the winner and still world champion Vincente Saldivar. Munud mawr i Saldivar, munud mawr hefyd i Howard Winston o Cymro oedd wedi colli'r ornes bwysig yna wedi bod fel cymaint ohono ni yn Gymro dewr. Mae amser wedi mynd as y ffeit yna ac mae'r gŵr oedd y tu ôl i Winston, Eddie Thomas o Ferthyr, wedi cael llawer munud o arfoledd wedi hynny. Ond y nawr dyna'r neges fod Eddie Thomas, un o reolwyr bocsio mwyaf llwyddiannus Cymru erioed, yn mynd i ymddeol. Ifan Wyn Williams ydy'n dyn ni yn y canol. O fod yn ymladdwr bol mynydd yn mynd trefi Morgannwg i binacle byd y paffio proffesiynol. Dyna hint Eddie Thomas. Wel dyma ddau wyr dipyn amdano, William Morgan Rogers, cryn sylwedydd ar y busnes bocsio yma, ac Archie Rule, cyn bencampwr a hyfforddwr paffwyr. Mae wedi bod wrthi hi nawr ers dros 5 mlynedd ar hugain. I ddechrau fel ymladdwr welterweight, fel ifan, pencampwr Prydain a pencampwr Ewrop, ac ni'n gofio amdano yn y dyddiau cynnar ni yn canu ar ddiwedd gornes ar ôl ymladd o lle rhyw 15 grom, bydde Eddie wedyn yn canu Bless This House neu rhywbeth fel yna. Ac o roedd wedi bod rhywsyd yn gymeriad llawn hoffus cynnes. Fel yna rwy'n meddwl amdano fe, ac yn Gymreig iawn hefyd. Mae real Gymro. Oedd yn gweud bod yn joino Plaid Cymru. Oedd ci gyda fe enw Cymro ta fi ni. Ond bocswyr oedd ei ddilait, ac wedi gadael y ring i hunan, sefydlu gwersyll y Merthyr, a throi allan i fod yn ddisgyblwr llym, dim yfed, torri gwall yn rheolaidd, yr un driniaeth i bawb. Os bocsio, yna bocsio o ddifri, a bocsio i ennill. I fi, gall neb gweud dim byd wrtho fechal. Nawr, fi fath i 10 mlynedd yn enach na feswr o fod, o'n i'n pencampwr Ewrop cyn bod wedi cael ei enni. Ond
Gall neb i wedi'n byd wrtho fe. Na'r trwbl wy'n gweld gyda fe, chmod. Pwy wi wedi'n byd wedi boi cael 2 champion of the world, ynddo fe? Mae Eddie ei hunan fodd bynnag, ond mynu mae fe hunan sy'n hyfforddi i focswyr. Un ferniadaeth arall sydd wedi chynnig ydy fod i focsiwr sy'n gyd yn ymladd yr un ffordd, y chwith syth. Ond fe ddaeth hyn a 2 bencampwr byd yn y pwysau ysgafn i wersyll, a roi Eddie mewn byd digon pell o ddyddiau i baffio cynnar o. Mae erbyn hyn mae Eddie yn lawer iawn gwahanol i'r Eddie oedd yn canu nghor ar eglwys ac yn gweithio yn lefel lo. Mae e'n wr busnes, ti'n gweld, achos mae e'n gyffordd edrych ar ôl buddiannau fel rheolwr, yn edrych ar ôl buddiannau y bechgyn mae ar ôl Winston, pencampwr byd, a nawr Ken Buchanan pencampwr byd. Ac mae e'n, mwyswn i'n meddwl bod e'n byd anodd, lle mae bargeinio caled iawn yn mynd mlaen i ti gael y tylerau iawn i'r bechgyn, ti'n gweld. A chwarae teg i'w fechgyn fi un o'i brif amcanion o. Nawr, meddai fe wrth o'i neithiwr, dyw'r chwarae teg hwn ddim yn bosib fel mae pethau yn y byd bocsio. Mae'n rhoi'r gorau iddi fel rheolwr ddiwedd y flwyddyn hon. And now, the moment that really matters, the whole reason why we're here tonight. Ladies and gentlemen, greet the sports personality for 1970, David Broom. David Broom yn neidio'r ceffylau o gas gwent a enillodd ddyfarniad unfrydol y barnwyr neithiwr. Hen neidio'r arall gyda llaw y cyrnol Harry Llywelyn oedd yn cyflwyno'r cwpan iddo fo. Yn ail i'r pencampwr byd, Brian Huggett, y golffiwr o Borth Cawl, enillydd twrnamaint Dunlop Masters y llynedd, ac yn drydydd neithiwr Lynn Davies a enillodd i 4edd medal aur y llynedd. Yn y 4edd safle roedd Barry John, ac mi ofynus i Barry ddechrau faint o'n rhydedd oedd peth fel hyn i'r chwaraewyr. Wel, mae hwn i fyny ar yw'n credu bob un o'r chwaraewyr eraill yn anrhydedd mawr iawn. Yn bersonol, mae tro cyntaf wi wedi bod yn y 10, a rwy'n falch iawn i fod yn 4edd. Ac ydych chi'n fodlon mae David Broom sydd wedi ennill am y llynedd? Wel, mae rai gweud, pwy bydd wedi ennill pencampwriaeth y byd yn ei chwaraeon, os gallai i weid chwaraeon, yn ei farnau, mae rhaid iddo fe ennill ar yw'n credu, a rwy'n credu o pob un yn gobeithio ta fe bydd wedi cael eleni. Mae'n fachgen hyfryd iawn hefyd yn diwedd, chi'n nabod e? Wel, o'n i ddim wedi cwrdd â David cyn heno, ond wedi siarad dwi'n 2 munud, mae wel yn fachgen hyfryd fel chi'n gweud, fachgen tawel, dim llawer i ddweud, ond fi'n credu oedd e digon balch a efallai rhywfaint yn nerfus am heno. Ac yn dipyn o neidiwr ar gefn y ceffyl hefyd yn dydi. Wel, ddech chi'n 4ydd eleni Barry, ac rydych chi wedi cael gwell tymor eleni'n barod. Chi'n teimlo hyn? Wel, mae'r tymor eleni ddim yn dda iawn, a gobeithio baredd efo wrth gwrs. Wel, gobeithio byddwn ni'n gallu llongyfarchu y flwyddyn nesaf. Ond am eleni, llongyfarchiadau i David Broom, y marchog o gas gwent a phencampwr y byd. Wel, dwi'n mi fod yma heno, dydw i ddim yn aelod o'r teulu, a swper teulu ydi hwn. A Dr Pete, sy'n y canol yn derbyn clod i gydweithwyr. Yn hw mae debyg yn fwy na neb arall all fesur i gyfraniad o. Mae'n ta fel pennaeth mwyn ymysg i barablis blant, a neb yn fwy felly na Geraint Jenkins. Be fyddwch chi'n gofio am benna am Dr Pete? Ond cofio amdano fe, wrth gwrs, fel sylfaenydd yr amgueddfa werin. Ond cofio amdano fe hefyd fel pennaeth teg. Ac uwch ben y cwbl yn gyda. Cofio amdano fel cyfaill agos iawn. A nid casglu creiriau a chatologio tafodieithoedd ag ati ydy unig ddoniau aelodau staff yr amgueddfa. Maen nhw'n dangos talentau answyddogol yma heno, fel y clywch chi'n mae'n debyg yn y cefndir. O, Dr Pete, oes na rhyw ffrind bach i chi y byddwch chi'n ei gollio wrth adael yr amgueddfa fel hyn? Wel, dwi'n hoff dros ben o'r capel Pen Rhyw. Ac mi faswn yn licio taswn i'n byw yn nes ato, mod i'n byw o fewn ychydig filltiroedd o. A mae yna un peth arall, golchi'r gymdeithas sydd ymhlith y Cymru Cymraeg yn Llen Pagan. O edrych yn ôl dros ysgwydd y blynyddoedd ar eich tymor, pa atgo byddwch chi'n ei gario yn benna? Wel, mae hwnna'n cysylltu eto ar gymdeithas pan ddechreuon ni oedd yn deulu bach cytun. Da ni bellach wedi tyfu'n sefydliad. A mynd bob bore
i'r shed yng nghanol y coed, lle roedd y bechgyn yn cael ei brecwast o'r bethau. A'r sgwrs a'r straeon difyr oedden ni'n gael fan o mewn cylch o ryw 10 munud. Fyddwch chi na fi ddim yma mewn cam mlynedd. Sut siap hoffech chi ragweld i'r amgueddfa bryd hynny? Wel, mae licwn ni weld yr amgueddfa wedi tyfu i gymaint graddau nes bod y lle wedi dod yn ganolfan i weithgarwch diwylliannol o bob math. Cynadleddau yn perthyn i bob sefydliad o bob math yng Nghymru sydd yn ymwneud â diwylliant Cymru. Yn fan cyfarfod i Gymru meddylgar sydd yn meddwl am ddyfodol yn cenedl yn gwlad. A Dr Peter ymddeol ydych chi'n ei trod gorau iddi. Mi hoffwn ni ar ran y rhaglen yma y ddymuno'r gorau i chi. Diolch yn fawr iawn. Scotland's winning song from this year's Celtivision Song Contest in Killarney. And there are other similar pan-Celtic festivals held in Dolgellau and Lorient in Brittany. Indeed, pan-Celticism is fast becoming something of an industry today. But are all inter-Celtic activities on this sort of level, or is there a more serious side? Well, there are a few inter-Celtic movements who foster cooperation between the 6 Celtic countries of Wales, Brittany, Cornwall, Scotland, Ireland and the Isle of Man. The main ones are the Celtic League, political and aiming at self-government, and the Celtic Congress, which confines itself to cultural matters. This year, the Congress is being held for the first time in 6 years in Wales at Neuadd Pantycelyn in Aberystwyth, and the theme will be communications. A good time, therefore, to look at communications between the countries themselves. Is there a cross-current, a cross-fertilization of ideas between them? How do they actually communicate? In what language, for instance? Ironically, you'll probably find that the medium used is English. I talked to a member of the Congress's translation panel, an Englishwoman who is president of the Welsh branch of the League, as well as belonging to the Congress, Mrs. Zonia Bowen. I feel personally that the using English does conflict with the aims of the movement. But on the other hand, I think it's only fair to point out the tremendous problems which organisers of such gatherings face. You must remember that we're dealing here not just with the 6 Celtic languages, but with English and French also. So we've got 8 languages to deal with, which is a task greater than that faced by the EEC. We did devise a plan whereby all the Celtic languages could be used and translated back into all the Celtic languages. But it came to thousands of pounds. In the end, the Congress decided on a system of translation into English and Breton. But clearly, Mrs. Bowen would prefer to see one of the Celtic languages being used as a medium. I certainly would like to see Welsh as the main language because it's in Wales, and the other Celtic languages as well. So there wouldn't be any translation problems if you used Welsh? If we had 2 sets of simultaneous translating equipment, we could translate from Welsh into Breton for the sake of the Bretons and into English for the sake of all the others. But the officials prefer to carry on in English. Many people obviously do feel that both English and French should be dispensed with, as they make a mockery of the movement's aims. But what is the alternative? Should one particular Celtic language, such as Welsh, be used as a lingua franca instead? Brian Stowell, a Manx member of the Congress. In the case of the Isle of Man, a reasonable number of the people involved do speak Manx, and if you know Manx, you generally have a smattering of either Irish or Scots Gaelic. I think it would be a sensible idea, possibly, to, at these congresses or at meetings of the various Celtic organisations, to carry out the business
in Irish and Welsh. Movements such as the Congress clearly testify to the awareness of a Celtic identity. But how deep does this go? Outside of the inter-Celtic movements, how do individuals express a Celtic consciousness? Isn't it true that most activities within a country such as Wales are not really very Celtic-minded? Mrs. Zonia Bowen. I think that most Welsh people, even Welsh speakers, would be far more concerned with being Welsh than with being Celtic. I'm sure, for instance, that the majority of the members of Cymdeithas yr Iaith Gymraeg, the Welsh Language Society, have no more than a passing interest in things Celtic. I mean, they may come along to the Celtic tent in the Eisteddfod field and sign a petition on behalf of the Breton language or political prisoners in one or other of the Celtic countries because they understand the situation in those other countries. But they are not members of Celtic societies, and I think the task they've set themselves is far more urgent and far more important. But over the last few years, there has been a marked increase of interest in things Celtic amongst members of the younger generation in all the Celtic countries, including Wales. And indeed, many even go on to learn another Celtic language. We found one primary school in Dyfed which actually teaches Breton as a subject. Mrs. Bowen has also written a teach-yourself-Breton book in Welsh, based on a French text by Per Dennes. The book you're referring to, Llydawyr Cymro, isn't a translation. It's a Breton course in its own right. A Breton course in Welsh that you use in evening classes. Yes. Well, what happened was this, you see. In, I think it was 1976, I was asked to take a Breton class in Dolgellau through the medium of Welsh. There were about 10 people on the register. They were really serious in learning it, and some of them have become quite fluent in Breton. Not because of my class only, but they've gone over to Brittany since. A couple of young people I know of who have become very fluent in Breton since then. And there's also been a book of Breton poetry published recently in Wales with Welsh translations, edited jointly by Michael Maddock and Dewi Morris-Jones. It gives the Breton original on one side of the page and the Welsh on the other. Here's one of the poems by Ewan Gwernig. It talks of the individual's difficulty any longer to escape from the real world, and is entitled The Hole in the Door. An túl en nor, ja, rees wo ober an túl, e quatano da zor. Nedes ke bout da unan bed manken. Ede da get amzer ar penetiu. Rede de gemer ar reus a ren bed. Neler ken terhout nebler. An engroeze a leun an den. Gant e yud hag e yoch. En ur bed ne bet morse an den gwasor e un. There are also many non-Welsh Welsh-speaking Celts around, such as Ewan Cadore, a teacher of French in Aberystwyth, who read that poem for us. Why has he learnt Welsh? If you're living in an area like Aberystwyth, if you want to meet the people, the real local people, if you want to understand them, I think you have to learn their language, which is Welsh. Wales and Brittany and the other Celtic countries share a number of things in common, like their languages, or at least the origin of their languages, and their history. Old Welsh and Old Breton are practically one language. And in our history, King Arthur is a part of the history of the Bretons as it's a part of the history of the Welsh. So we have common roots. Another Celt who now lives in Wales is the Cornish language poet Tim Saunders. What had brought him to Wales? The reason I came to Wales was to study, because through learning Welsh and following a course in Celtic Studies in Aberystwyth was the only way I could get to study my own language, Cornish, at university level. And of course we haven't got a university in Cornwall. And how had he come to be interested in his own language, Cornish, in the first place? I knew somehow that we were different. The names of our places were different, the names of our homes, many of our surnames are different. We were consciousness of a separate identity, that by crossing the River Tamar we were going into another country. And the language, in a way, was a symbol of it. And we asked him to tell us about one of his poems and to read it. It's a reinterpretation of the story of the Tower of Babel.
And what it says here, it describes how the kings of Babylon decided to build an enormous tower, and they enslaved the people of all the surrounding land and tortured them to make them build this enormous tower which is throwing its shadows to the end of the earth. And they worked all through the heat of the summer and the cold of the winter. And then the spring came, and 1 million flowers bloomed, and 1,000 springs burst up out of the earth and brought the thing crashing down. And all the people went home. It says in the last line, each one went home and his heart blossoming 1,000 songs. Tur Babel. In Medenzi, dein greindr hevel tour, a lenwil coron bis ei debelskis. Grain sylfaen ddod o a laro tis, a mirio tewl a horn a ges a gawr. Dre des an haf, dre orni'n gwaf an scordia, a dyn y gloes a goes a gain pob caethwas. Goli o tyn in dor a ddor eis palas, a clywys garm an gweres crin o thidia. Mes trom a tros yn norfis bys yn gointen, yn ffiw an pri a tarodas mil fel finten, lan o lefo a golchi yn bys da lan. Bob coethwas sgweithrig sgati gadono, fodia a de chweles tre hepono, a'i gonlon o pledio a 100,000 gan. A Celtic consciousness certainly appears to exist, but how much do events in one country influence the others? Wales, of course, with various campaigns of movements like Cymdeithas yr Iaith Gymraeg, has had the most influence. Their broadcasting campaign has helped to give us a new Welsh channel, with popular family programmes and comedy series which are proving very popular. A thoroughly comprehensive channel. Will this development be followed by a Scottish channel? Certainly there have been rumours to this effect, and many Scottish language enthusiasts are certainly less than satisfied with the existing service. The members of one group in Scotland called Shree are refusing to pay their television licence until there's some improvement. And one of the language activists is Finlay MacDonald. Well, the share is so small in comparison with the English language programmes and in comparison with the Welsh language programmes, either in television or radio. I'm sure that most of the Gaelic programmes could be fitted quite easily into one day if they were all put together, the broadcasting that's done each year. It really is a very poor situation. There have been interesting broadcasting developments recently, where BBC Northern Ireland now broadcasts a 15-minute Irish programme every week. And in Cornwall, the BBC's new local radio station, Radio Cornwall, now offers a 5-minute learner slot in Cornish each week. Tim Saunders. The position at the moment is that there's a very popular middays of news and current affairs programme called Duchy Today, which includes a 5-minute language spot, which is a bit like a catchphrase on Radio Wales, and they've published a booklet which goes with it, and this has proved very popular with the listeners. How many people tune into this, do you know? Radio Cornwall seems to be picking up pretty good audiences. It's got a sort of middle-of-the-road Radio 2 kind of style, and this seems to be what the punters want. And why does Tim Saunders think that Cornish people listen to it? Mostly they tend to be, if you like, a sort of ideological answer, because I'm Cornish. What exactly is the BBC's policy with regard to Celtic languages? Is it to actively encourage them, or does it simply respond to a demand from pressure groups, as and when this happens? The Director-General of the BBC, Alistair Milne. No, I think we've had an honourable history of encouragement, but encouragement in the context of English being the dominant language both in Scotland and in Ireland, obviously. But what about Gaelic in Scotland, his own language? Well, we do at the moment on radio about just under 19 hours a week. There was a study group in Scotland last year which recommended that within 5 years that should grow to 30 hours a week. I think that's a good aspiration. Whether we'll achieve it within that period of time, I don't know. There's also a problem about television, of course, that the amount of television we do in Gaelic is very small. It's only probably 2 hours a week at the moment. Yes, but there are movements pressing for more. Yes, there are indeed. I mean, there has been pressure over a period of years, and we have expanded quite a lot in the last 10 years, but it's the problems are much more acute than they are in Wales because, of course, there are only, 80,000 Gaelic speakers overall. Yes, but even so, a channel has been mentioned. Yes, there has been talk of that. I think that is really pie in the sky at the moment. I mean, apart from anything else, the frequencies aren't available. But there has indeed been talk in the ultimate of an all-Gaelic channel.
probably based on the outer islands, where, of course, the language is really in its heartland. But is it desirable to push Gaelic back into what would effectively be a ghetto in the Western Isles, rather than making it into a national service? Well, I'm not happy, actually. That was the study group's idea, was that Stornoway and the Western Isles should really be the heartland of the whole operation. But I don't go along with that entirely, because I think that actually is going to cut out or disadvantage a whole number of Gaelic speakers on the mainland. Turning now to recent developments in Northern Ireland and the advent of Irish language broadcasting, a service which the BBC up till now had declined to provide. Did this signal a change of policy? No, it was really a development brought about by the Northern Irish themselves. I mean, they felt that they had never had a Gaelic series and that it was high time that something was done, though, of course, the language in Ireland is not readily spoken, nothing like it is in the Gaeltacht in Éire. Yeah, so it was their own instinct that something should be done that brought it about. Will there be any further developments? I don't know about that, really. I want to see what the success of that is likely to be before we would make a judgment on that. And finally, to Channel Pedwar Cymru S4C, does the BBC regard it as a success? We were, as you know, wholeheartedly behind the development of S4C, delighted when it started so robustly and so successfully. The figures, as you know, are not quite as dramatic as they were at the beginning now, but nevertheless, the degree to which it's being watched is, I think, a tribute to the quality of the work and also to the excitement that its arrival has brought about. Oh. There have been murmurings among certain politicians about the channel being on trial. Does Alistair Milne think this, or is it here to stay? I would hazard a guess that it's here to stay myself. I mean, I think when it started, as the reference you made to a number of politicians who were not happy about it and called for a trial period after 3 years. I mean, I've no doubt the government will reconsider its future at or after 3 years, but I would have thought it was here to stay. Most people would agree that broadcasting must be one of the most essential aids in the revival of a language. Broadcasting generally in Welsh is important, I mean, for the same reasons that I've mentioned. And especially at meal times, hearing Welsh on the radio at breakfast time, for instance, before the children go off to school. And it also helps to unite Welsh speakers in different parts of the country. They all know the same radio and television personalities. And how important does Alistair Milne rate it as a tool for reviving Celtic languages? I think it's, without broadcasting, I think their future would be pretty dark, really. There is a tension as between the resources that can be ploughed into programs in the Celtic languages and programs in English. There is always going to be a tension between that. I mean, the enthusiasts will always want more when the resources are not there to provide more. So from our point of view, that is the major difficulty, how to provide a decent service without getting out of kilter with the rest of the viewers in this. But the BBC should be providing a positive service of encouragement, do you think? Well, it is, most certainly. Another field in which Wales seems to have led the way is the education of children through the Celtic languages. Most Celtic countries now have a nursery school movement, such as the Breton Diwan and the Cornish Dalith, which are based on Mudiad Ysgolion Meithrin. Together with broadcasting, the bringing up of children at home and school through their own language is obviously the focal point for the future. An interesting experiment has taken place in the heart of war-torn Belfast, where several people have established a Gaelic colony by building their own houses and a school for the children. A leading spokesman is Liam Andrews, who incidentally speaks Welsh as well as Irish. People came together with the idea of having a complete Irish-speaking life, because Irish, prior to that, was the property of individuals or individual families living in a totally English environment, say like Cardiff. So during the development of Belfast as an urban area, people who moved there, whether they're Irish or not, didn't speak it except possibly in domestic situation. So for the community which was set up, it was an endeavour to break out of the domestic environment and create an Irish-speaking community where the language would be used visibly in a small area of, I suppose, an acre or so, with eventually a school where the children of the community could go to. They've also established a nursery school based on what's been done in Wales, followed by visits they had from Darnell James, and this has proved quite a success. Do all the children come from the community itself?
At the moment, they represent a very small minority. Now, I'd say 95 to 99% now come from Greater West Belfast, and they come from English-speaking families, and they are speaking Irish. A secondary school was attempted at one period, but it proved impossible to find suitably qualified teachers, and the financial resources simply ran out. Doesn't the community simply represent a drop in the ocean? And when one considers that children cannot continue their education in Irish after the age of 11, how can they possibly hope to hold on to the language? One of the reasons why the community exists is that there was established just before the war an Irish-speaking club, one of many that have, if you like, come and gone. Only this one, a branch of the Gaelic League, has been in existence non-stop since before the war, and established itself as an Irish-speaking club only, that is to the absolute exclusion of English. And from the development of this club, which has been very, very dynamic, the people grew up to be interested in Irish, you know, from their teens and so on, and founded the community. That club still exists, so you have a place of entertainment, a place to go, a place to socialise, still in West Belfast, in the shape of this club, Cumann Clonard. So therefore, if you look at the things going on as pieces of a jigsaw, we have the school, we have the community, we have a social club. Have you looked closely at the evidence? There is some evidence in some Celtic countries that whatever you do, however you do it, eventually outside a small people who are thoroughly dedicated to restoring languages, that English predominates completely in many, many cases. These little children of yours haven't got much hope of being able to use the language in an extensive sense at all. Well, I would disagree. Having seen the children of older members of the community so far, they're in their mid-teens, I have seen no idea of crisis of identity or no disaffection from the use of Irish. Mind you, I think the next problem is when a person becomes adult and gets married and so on. The same thing happens in Wales. This example has inspired other people to bring their children up Celtic-speaking in total isolation. One such person is Mike Gill in Cornwall. His son, Petroc, is being brought up to speak more than one language. That is correct, yes. We are bringing him up to speak Cornish as well as English. And one other language? Well, Welsh, yes. Welsh is my wife's first language. And so she wants him to be a Welsh speaker, and you want him to be a Cornish speaker? That's correct, yes. Yes. In fact, at the moment, he's getting on much better with his Cornish than with his Welsh. Mm-hmm. I don't know whether it's a case of when in Rome, or possibly because my wife has tended to switch to more bilingual conversation, whereas I have always spoken Cornish to him. Is it easy? I'm thinking it's fairly impossible. There's no one around you who speaks Cornish or no, there's Welsh nobody, except Mum and Dad. That's it. There's nobody in our particular village who speaks Cornish, but we do have quite a few clubs and societies run by Cornish speakers, and every so often we go to a Cornish-speaking playgroup and Cornish-speaking social events and that sort of thing, which enables Petroc to be able to speak Cornish with other children of his own age. And how many of you are involved in this? How many of you in Cornwall take an interest in bringing up your children to speak the language? Well, there are several families now. I would say it's about 15 to 20 families are bringing up their children to speak Cornish. It doesn't sound very many, the number, I know, but Cornish has experienced a great revival. And in fact, I gather it's the only Celtic language whose numbers of speakers is increasing. Would he ever envisage the establishment of a Cornish medium school? I should imagine that our aim would really be to have a certain amount of Cornish taught every week in the schools that do exist. I think it would be many, many years before we'd be able to get a Cornish medium school. Yeah. Because, of course, our population is so much smaller than yours. You mentioned clubs. As you know, in Wales, we've got the Irs now. Yes. Would you imagine that as being helpful to you? Oh, establish definitely. something similar? Definitely. That's really what's needed, is a club of that nature for young people on the lines of the Irs. We have nothing like it in Cornwall. Of course, all we have is the Cubs and Scouts and Guides and Brownies, which are totally English in their orientation and output, unfortunately. Surely, if you are serious about this thing at all, you have to take more drastic steps and even establish a community
where your children can speak together? Yes, this has been suggested, but of course the problem is finance. In these days of unemployment and low incomes, it needs so much capital, I'm sure, to establish a community like this. We've discussed it, but the problem is that we need a few millionaire benefactors, I think, for the language. Whatever one may say, there's a remarkable revival of interest in Celtic languages, with the media increasing the amount of time devoted to them. And there's a growing awareness of a Celtic identity as manifested by the number of people learning each other's languages. But what of the future? I think that it's a pity if languages do die out. It's a tragedy. I mean, it's like having a garden full of beautiful flowers and then you get rid of some of the flowers and only have one or two left. I mean, it's a tragedy if anything dies out, especially a language. You see, if we look at history, we see that the decline of any language usually follows the same pattern. I mean, firstly, you get the annexation of the country where the language is spoken to a more powerful country with a different language, and then you get the promoting of that other language as the official language of the annexed country, so that the original language loses its status, and the speakers of it are forced to become bilingual, and then after that you get the influx from the more powerful country of people who can't speak the original language at all. And now I'm not proposing that all English people should be sent out of Wales, or I'd have to go myself. But I do think that we who come to live in Wales should see it as our responsibility to help to preserve and foster the Welsh language by making every effort to learn it ourselves. Those in authority have a responsibility to restore the status of the language by making it again, the essential to all aspects of Welsh life. Whatever happens, and whatever next week's Congress at Aberystwyth decides, it's our children who will decide if there's to be a Celtic future or not. So we're going to leave you with a Cornish song about a children's game, Blind Man's Buff, in Cornish, March Dal. It was the Cornish entry in the Celtivision Song Contest in Killarney. The author explains. Ond can i henwys March Dal, mae den trist o most yn dri, hag efo wyl nebys fleichas o quarry and gwari March Dal. The story is simply that a man who is down on his luck and feeling very sad is walking through the town when he sees some children playing Blind Man's Buff. And one of the children asks him to come and play. And in fact, he plays with the children for a few moments, playing Blind Man's Buff, and enjoys himself, and realizes from that simple experience that maybe he should treat life the same way, and take each day as it comes, and play Blind Man's Buff with life as well. A mae'r naofon taw dynion yw'r rhan fwyaf o'r cwmni sydd gyda fi heddi, bod na ambell i ferch wedi mentro mewn ato ni hefyd. Ac i'r cylchgronau rawn ni gyntaf yn credu, a dyn sy'n fwy cyfarwydd a darllen y papurau newydd falle sydd wedi troi mewn ato ni. Croeso ato ni Ifan Wyn Williams o'r Adran Newyddion. Diolch yn fawr iawn. Ond mae yna ddigon o gylchgronau ar gael. Gawsach chi gyfle fynd drwyddyn nhw i gyd? Wel, digon. Mae'n ormodedd a gormodedd o'n nhw'n dos. Ges i olwg ar ryw ddeunaw o gylchgronau merched. Carywolwg sy'n gywir ac ni darllen, falle gai sôn munud, mae'n y beth stwff gwerchwael i ddarllen yn rhai ohonyn nhw. Ni'n syni, rhaid i gwir, fi'n hen gyfarwydd ar rhai ohonyn nhw, ers dalwm yn fachgen, yn cyfa gweld Woman's Weekly a Woman. Na'r unig ddau yn dod i ti ni ers dalwm. Woman's Weekly, pink a glas, llawn patrymau, sydd wedi newid ychydig iawn fel ni'n gweld, ni brint neu bapur neu gynnwys. A'r, beth oedd hyn? Yr Home and Country, gen i fan hyn, yr Home and Country, papur y WY, y sefydliad y merched, oedd y dyddiau cyn merched y wawr, roedd hi'n cofio mynd â hwnnw di yn y pentre yn Anlles Dalwm. Roedd modri bydd fi'n ysgrifenyddes y WY. Nethach chi fwynhau darllen nhw? Wel, ddod cyfan yn newis bon.
Ac eto oedd y cyfan yn hen ac yn ddigyfnewid hefyd. Do ar y cyfan a rai pethau da iawn. A mewn yn ser i chi rhoi coel ar y beidio, gadw siap, gariad pyr, pethau yna i gyd, rhai digon difyr. Dwi'n bod yn snob nawr, ond roedd yn rhannu'r cylchgronau yn rhyw ddau yn eitha rhwydd, rhain sy'n tuedd i fod yn ddrud, ynddo? 2 bint. Am fog yna, dim ond lluniau rhywbeth o baris ydyn ni gyd. A llawn hysbysebion hefyd. Wel, ie, hwnna. Mae'n edrych ymlaen gyda llaw, sôn am fog, am World Observer di Sul nesa, sy'n cynnwys expose, medden nhw, ar y byd ffasiwn, y dillad drydfawr na sy'n gorffen yn y siopau, ond wedi bod trwy'r catwalks ym Mharis i ddechrau, a dechrau'n ddiddorol iawn, falle bydd Rws yn cael cyfle i weld y llefydd yma, yma yn y sweatshops yn y dwyrain pell, ynddo, mae yna rhyw broses wneud ffortiwn i rywun yn fanna gan i weld beth awyr golwg, a falle bydd Rws yn gallu golio ni hefyd pan ydych chi'n siarad fwy yn y munud. Gyda chi ddarllenwyr y Guardian wedyn, mae'n debyg, rheini sydd yn gweithio yn ogystal â'i gwir, yn hw sy'n prynu pethau efo Cosmopolitan Company, swn i'n meddwl. Y merched sy'n meddwl chydig bach, ac wedyn y pegon arall, mae Woman's World, Woman's Own, Woman's Realm, ac ati. I ba garfan dych chi'n perthyn i fan, dych chi'n meddwl? Wel, mae'n rhyfedd iawn. Dwi wedi dod ar rhai efo fi, a fel dych chi'n gweld, dwi'n perthyn i'r garfan o bobl sy'n meddwl chydig bach. Os gael fod mor hi a deud hynna. Mae'n wyl dewi. Gael ei gair? Cewch. Mae'n wyl dewi heddiw, ac ges i afal ar pais yn hwyr ddoe, yn wedi ddyddiad o Mawrth ydy'r enw anno fo. Ac mae'n 10 oed lenni. Pais wedi bod yn fwy gwydyn na dim un cylchgrawn arall. Yr unig gylchgrawn masnachol Cymraeg sy'n bod am hynny, dwi'n iawn yn dweud hynna. A mae'n cynnwys tudalennau lliw am y tro cyntaf. Yn gwbl anheg, wrth gwrs, yr unig beth fydda i ddweud yw sgynno fo ddim gobaith i gymharu ar un bethau eraill mae sgen i. Da ni'n deall yna wedi sa ddim gwneud hynny. A biti mawr am hynny, achos mae yna rhai agweddau bellach fel mae teledu, medru cymharu a teledu gorau Saesneg er enghraifft. Mae'n driennu, ond mae'n debyg mae'r rhesymau masnachol ydy hwnna, cos o ddim gobaith i gystadlu. Byddwch chi'n cael golwg ar pais yn fusol? Dwi ddim wedi weld o ers blynyddoedd. Siomedig, fy mbryn bach yn siomedig. Mae un erthigol ddiddorol yn efo ar y gŵr mae David Greenstale o Abertawe sydd o fo sy'n aros adre i edrych ar ôl y plentyn ar waig yn mynd allan i weithio. Yr unig rhan Cymraeg arall, allan ni sydd oedd y wawr, papur merched y wawr ydy hwn. Beth am y cylchgronau eraill, Ifan? Oedd na sôn am Gymru yn dyn nhw gwbl? Wel, yr unig un hyd y cofiau oedd Home and Country. A papur y siop. Ydy hwn fel mae'r wawr yn bapur y siop i merched y wawr, mae Home and Country yn bapur y siop i'r WI. A dwi'n gwybod i hi'n chwaith yn beth newydd, ond roedd yn beth i'w groesawu. Mae yna erthigol Gymraeg yn yr Home and Country. Dwi'n mae am y tro cyntaf rioed yn te. Ydy'n arfer ar Wyl Dewi, cadw tŷ mewn cwmwl tystion hen dau gan Dr Eirwyn William yn Saint Fagan, ac mae'n ddiddorol iawn yr unig beth. Nes i ddarllen yn Home and Country, dweud y gwir. Dwi'n gwybod digon am wneud jam a ffermio organig a phethau fel hyn. Nes i'n cymryd gormod o sylw o'r gweddill o hwnna. Oedd na rhyw erthigol yn arbennig na dynnu'ch sylw chi yn un o'r cylchgronau? Mae yna nifer o rei. Y cylchgrawn gorau yn rhyfedd iawn, best ydi enw fo. Y cylchgrawn gorau gen i yw best mae'n hyn. Mae yna rhyw amrywiaeth rhyfedd yna fo. Ac mae yna rai pethau fyddwch chi neu fydd rwth a diddordeb mawr. Eich chi'n di sôn am asma yn y blaen yn y munud, ond i'n clywed chi'n dweud just wan. Mae yna relieving pain the natural way yn fan hyn. Mae'n ddiddorol iawn hwnna. Beth mae'n gael yn TNS, rhyw ddill arbennig. Lle da chi yn... Lle mae unrhyw fasaj fyna yn methu cael gwared â ffoen. Ond mae hwn mae'n debyg ac yn dod yn beth mwy poblogaidd erbyn hyn yn llwyddiannus iawn. Ac wedyn dros y dudalen wedyn, Mud Magic. Llun y merched o fan hyn yn plastro i wynebau a'i cefnau a lle bynnag eich chi feddwl. Dwi'n gweld nhw.
gyda mwd mae'n edrych yn ddiddorol iawn, ond I ba fi ben wedyn? Wel, mwyn iechyd yn tynnu'r amhiredd allan o'r croen ac yn y blaen. Ydych chi'n mynd drio fo rioed na? Wel, na ddo, felly bydd rhaid I fi drio. Wel, gewch chi fynd â hwn nawr i... Ydy ydych perswadio chi, bydde? Wel, oedd o'n ddifur I weld, falle mae dyna pam bod na bobl yn y coedwigod yma sy'n byw mewn yng nghanol mwd yn bobl mor iach I gyd. Ifan, ych chi'n credu byddwch chi'n mynd ati I brynu'r cylchgronau mewn hysol nawr? Dwi'n yn gwybod mae'n bethau. Syniad y peth fog fel hyn, sôn am fog yna, mae'n costio £2, ac yma ydych chi'n gael ydy lwyth o Paris ar ryw luniau, ac yng nghanol rhain mae gennych chi bethau fel adolygiadau hollol safonol ar lyfr am Sean O'Casey, dramodydd Gwyddelig, o'n i'n ffeindio hwnna yn ddiddorol iawn ac yn dweud pethau gwreiddiol. A ydych chi'n syni cael rhyw gyfraniad ysgolheigaidd fel yna yng nghanol colofnau y fog. Felly, Ifan, mae yna ddigon yn y cylchgronau mis yma I gadwch chi fynd am fisoedd eto? Wel, dwi ddim. Di edrych ar hanner pethau ni di... Rwch papur bach yn ymwneud hyn mwyn gweld lle o'n i wedi gweld rhywbeth diddorol. Mae ddegau honyn nhw eto. Gan gwmnis y ser... Wel, ie. Beth oedd y ser yn ffafriol mis yma, Ifan? Wel, fel dydodd T.H. Parry Williams am y tylwyth teg, dwi ddim yn credu, ddim yn y bobl fach hynny, ond mae'r rhaid bod nhw'n bod. Mae nhw I gyd yn debethau neis iawn amdano I Capricorn mis yma. Pob un ond pais ac Eri Polfri, gwraig ser chi sy'n nef. Ond chi'n mi gweld ti mewn amdano I amser hynny. Wel, diolch yn fawr iawn I chi, Ifan, am edrych yn y cylchgronau mis yma. O chi sy'n dal wedi'ch ynysu yn ystym tien, penuwch a phair hos, newch chi ymuno â fi ac â miloedd o wrandawyr Radio Cymru yn ystod yr wythnos I yrru cyfarchion I gyflwynwyr, gohebwyr a chynhyrchwyr Radio Cymru ddaeth â chyngor a chymorth I ni am oriau lawer yn ystod wythnos anodd. Maen nhw heddiw yn cael gorffwys heiddiannol I Hywel, Silwyn, Ruth a Galyn. Naes y rhifau 56171 529 dim 54986. Naes yr hynna'n ffrindiau byw I lawer. Rydyn ni'n chwarae record gyntaf rhaglen yma. Ac I robio'r halen I mewn eiran yr achos hwn, Sidan ar dyn eira. Wythnos i'w chofio ydy teitl yr rhaglen yma, ac erioed yn fwy perthnasol. Wnawn ni ddim anghofio'n hir
falle dyle rhaglen fel hon dreulio hanner awr o wythnos i'w anghofio. Wel, mi anghofiwn i'r holl ohirio, y prinder, y cerdded, claustrophobia, byw wythnos y tu mewn i bibonwy, dioddefaint a cholled yr holl bethau hynny, yr oedd un fel fi i fyw gyda Radio Cymru am oriau ben bwy gilydd. A chofiwch hefyd mod i'n chwilio am ddetholion ar gyfer heddiw allan o 40 awr o ddarlledu. A rhan fwyaf ohonoch chi debyg wedi bod yn wrandawyr cyson. Ac fel y byddwn ni'n disgwyl falle yn plith ni Gymru, anghytuno ynglyn â geiriau a ffurfiau hyd yn oed yng nghanol y trafferthion mwyaf. A chyn bod rhaglenni cymorth y cyfrwng fawr o oriau oed, roedd y geiriau canslo a'r gau a'r agor enghraifft wedi condemnio. Ac yn iawn hefyd wrth gwrs mor anodd ydi disodli arfer. Ac erbyn diwedd yr wythnos, fe gawson ni dileu wedi cau yn agored, fel y byddwn ni yn ei glywed gan y gwir Gymreigiwr, coleg neu beidio. A rhaid i mi gael dweud hyn, tynnu sylw at un gair oedd yn merwyno'n hlistiau, y gair cenedlaethol wrth sôn am streic gwir rheilffyrdd drwy wledydd Prydain. Perthnasol a diddorol oedd sgwrs WR Ifans am gyfrol o ddywediadau dyfed ddaeth i'w feddiantau. Nid yn unig o ran iaith yr ymadroddion, ond am yn bod ni'n yr wythnos diwethaf yma yn nes at yn cyndeidiau yn y ffordd yr oedd yr elfennau gymaint o hynny'n yn rheoli ni. Ond dyma WR neu WR falle. Mai hen gopi bratiog o'r llyfr sy'n gen i, rwy'n cadw llygad arno fel winci yn gwylio cwningen. Mae llawer o'r dywediadau yn gyffredinol, ond mae'r dafodiaeth rhywsut yn rhoi lliw a naws unigryw iddyn nhw. Gwrandewch ar rai ohonyn nhw nawr. Gwanwyn llaeth, cneia maith. Os deila ddyrwen o flaen y ronnen, fe fydd cneia teg. Ond os deila ronnen o flaen y ddyrwen, fe fydd cneia glib. Crafan mowr ar dreinen, ddaw a geia mowr i angen. Pan er ymlaen at ymor o'r haf wedyn, mae yna ddywediadau rhyfedd o ddiddorol. Enghraifft, a wy'n hoff iawn o hwn. Os bydd rhaid rhoi cot fowr ar gewn yr haf, hynny yw ar gefn yr haf, fe fydd yn rhaid i'r geia fynd yn drwednwaith, droednoeth. Wedyn dyna i chi haf coch, geia di. Os bydd yr haf wedi llosgu'r cwbl, fydd ddim llawer o beth am y geia. Os bydd blodau mwyar yn Mehefin, fe fydd cneia cynnar wedyn. Pan ddeilai ronnen o flaen y dderwen, eith llawer i gwsgu yng nghysgod yr iwen. Hirddydd a glaw, trwmddydd a ddaw. Hynny yw, glaw trwm ar y dydd hira o'r flwyddyn, a daw diflastod yn nes ymlaen. Geia glas, mynwent fras, mae hwnna'n weddol adnabyddus, ond mae'r un nesa'n fwy newydd i fi, sef trwste yn y geia, hynny yw taranau yn y geia. Trwste yn y geia a llifogydd yn yr haf, mawr fydd y gofid ar ffwdan a gaf. A beth am hon te? Os na fydd eisiau un got yn y geia, fe fydd eisiau dwy yn y gwanwyn. Dyma i chi bennill eto sy'n llawn doethineb tywydd. Sieced o eira ar gefen y geia, a phedog o galchgwyn ar gwel y gwanwyn. Rydd iechyd I ddyn a phawr I anifel, haf dan I lwyth a chneia ar I uchel. Gwrandewch hefyd ar yr hybydd yn yr un nesaf yma. Os bydd porfa las yn Ionor, dilit gloi ar ddrws dysgubor. Torri lawr ar rasiwn y gwartheg, ond efe. Mae yna lawer o ddywediadau hefyd yn ymwneud â gwylio'r saint, enghraifft. Os gwena'r hoel ar ddwgl bôl, fe red y flwyddyn ar I ôl. Drwg yw gwynt y dwyre ar ddwgl fair gan wylle. Pan ddaw dewi ar farch gwyn, fe ddaw mair ar fiwch goch. Hynny yw, os bydd gwyl dewi yn arw, bydd hi'n braf ar ddydd gwyl mair.
A rhaid sôn am rhen swyddyn enwog wrth gwrs. Os bydd dŵr a ryddiau swyddyn, deugen dydd o ddŵr fydd wedyn. Os bydd gwen a rwmed swyddyn, deugen dydd o wres a ganlyn. Mae sain swyddyn ymhell ar hyn o bryd, ond rydyn ni'n gyd yn gobeithio bydd y crychys yn mynd gyda'r afon, ac y bydd geirfa Radio Cymru yn newid i gynnwys geiriau fel meiriol, dadmer a dadles a hynny heb bod yn hir. Nid yn rhy gyflym chwaith neu mi ddaw llifogydd yn air mynych i arfer. Ond, os yw waith, cyndyn ydy hi ar hyn o bryd yn enwedig tua'r blaenau a'r mynydd. Mae'n ddrwg gen i'ch atgoffa chi, ond mae'n gan dda yn diwy. Os buon ni gyd mewn trafferth a helbyl a chael yn dal heb baratoi, nid felly pob creadur. Bys gan fwydyn y môr, enghraifft, ddim problemau teithio hyd yn oed drwy'r tywod tewa, ac mae stor o fwydau yn ddiogel. Am y ffrind yma, y clywson ni gan Tegwyn Harris a Bethan Wyn Jones ar y rhaglen Awyr Agored. Wel, mae pob un o'r creduriad yma a gwacter pwysig dros ben. Silwm ydy'r enw iawn arno, ac mae hwnnw'n ymestyn o'r pen blaen i'r pen ôl, i chi'n gweld. Ac mewn llawer iawn o fwydod, mae'r silwm wedi cael ei rannu i lawer iawn o ystafelloedd bychan. Fel y mwydyn sydd yn yr ardd eto, chi'n gweld. Mae hwnnw wedi cael ei rannu i lawer iawn o ystafelloedd bychan. Ond yn hwn, does na ddim ystafelloedd felly. Dim ond un stafell hir ydy hi. Heb law y ran blaen yma. Ac yn y ran blaen, mae yna ddwy wal, ac mae'r rheini wedi cael ei ffurfio fel trwmpet yn hollol. A'r trwmpet hwnnw yn gwynebu pen ôl y creadur. Ac felly mae'r stafell blaen yma, chi'n gweld, yr un siap a'r trwmpet ymlaen ac yn ôl. Ac un stori ar y beth ydy fod y trwmpet ôl yma yn llanw hunan o'r math o ddŵr sy'n yn y silwm yma. Ac pan fod y creadur am symud, mae'n medru pwmpio'r dŵr yma ymlaen i'r stafell flaen fel petai, ac yna mae pen blaen y creadur yn medru
gwthio ymlaen mewn ffordd hydraulic, chi'n gweld, yn medru gwthio'n erbyn y tywod. Mae hynny'n yn bwysig wrth gwrs, gan fod tywod mor drwm ac yn medru glynu, chi'n gwybod, fel mae tywod yn trafod fel petai. Wel, mwyn mynd trwy dywod, felly, mae'n rhaid i chi gael tipyn o rym, chi'n gwybod, o rym corfforol yn i'w, i wthio chi'n ymlaen. Mae rhain wrth gwrs yn gwneud mucus, fath o boerin, ac mae hwnnw wrth gwrs dros y corff i gyd. Mae'r tu allan i'r corff, dim ond chi edrych, fe welwch chi fod na rhywbeth sydd yn adwfod o shain arno, y tu allan i gorff bob un o'r rhain. A y reswm am y shain yna ydy fod na fath o rhywbeth yn debyg i polythene a dweud y gwir, chi'n gwybod y cwdyn plastig i chi'n rhoi sandwiches ynddo. Wel, rhywbeth yn debyg i hwnna, y tu allan i'r corff i gyd. A mae hwnnw wrth gwrs yn cadw corff y creadur rhag gael i dorri gan y tywod i chi'n gweld. Gwrs mae gronynau tywod yn gallu bod yn eitha miniog. O, dyn, wrth gwrs ni. Wrth i hwn mwthio a twnelu drwy'r tywod, ydy o yn cymryd tywod i fewn trwy... O, ydy. A mae'n tynnu y bwyd sydd ganddo wedyn allan o rhwng y tywod ni. Chi'n gweld, mae yna fannau rhwng y tywod sydd yn llawn o graduried bychan microscopic, felly ddangos rai chi, os ydych chi am, mae'r dishes bach yma i gyd yn llawn ohonyn nhw. Mae yna ddigon o fwyd i gael iddo, chi'n gweld, rhwng gronynau'r tywod yma. Be di'r hyn wedyn? Alga syml, ie? O bob math o bethau. Mae yna ddiatomau wrth gwrs, chi'n gweld, alga syml. Mae yna fwydod bychan dros ben i'w cael mewn yno. Mae yna bethau sydd yn perthyn i'r crancod yn byw yno, ac o'r hynny yn fach hefyd. Mae yna facteria, chi'n gweld, ac hwyrach, heb law yn i gyd, mae yna gemegau organig hefyd, sydd yn rydd yn ŵr y môr, ac mae'r rheini yn tueddu i glymu wrth dywod a mwd a phob peth felly. A hwyrach bod hwn yn medru cael peth o'i fwyd oddi wrth y cemegau hynny. Yn wahanol i nifer ohono ni pantri llawn a dim problemau bod heb fwyd na methu teithio. Wel, wi ddim yn gweld y wiwer, hyd yn oed y wiwer lwyd yn aml o gwbl, ond tebyg bod i phantri hisen llawn. Wel, am ei gallu hi i ddringo dim problemau teithio gan hon chwaith, yr oedd y naturiaethwr Henry Lloyd Owen yn siarad ar byd natur. Wel, un peth nodweddiadol iawn ydy i gallu nhw i ddringo chi. Nid coed a miriau yn unig. Mi weles un ar ben erial teledu chi yn ymyl Canarfon ac yn byr ddiweddar. A sut yn y byd y llwyddo honno i fynd i fyny i'r fan honno, wel, mae hwnnw yn dirgelwch i mi. Sut yn medro i fynd i fyny, peipen metal ne. Ond mi roedd i ar dop. Y mast teledu yma. Wel, rwan den, maen nhw mor atebol, da chi'n gweld, i ddringo. A mae Mrs Owen yn gofyn dydy, sut yn y byd o llwyddodd i fynd i fyny i fan yna. Ac ydy hi'n berig o gartref yna. Wel, ydy, mae'n berig o gartref yna, os gyd i lonydd yna. Ac os mi dyllan i fewn, da chi'n gweld, yn dalcen y tai, a mi an i fewn i'n enw tai, a mi rosan yno fyddwch chi, a mae gyrai bach no hefyd, dwi wedi gweld yn un digwydd. Wel, rwan mae'n gofyn i chi gau po ffenest, i cadw nhw allan, a cyngor arall ydi peidiad neb a'i hydo nhw, drwy roi bara i adar a bethau felly. Welis i heddiw ddwythan y byd rhaen tycw, a da ni'n bwydo adar. A mi dwi wedi gweld yn dringo wal y ty. Do'n wir. Oedd eich chi'n i bwydau? Wel, do'n i'n fwriadol yn ei bwydo'r adar dwi'n drio. Na, gwain yr pwy, oedd? Oedd, dyn nhw. I fwyd yr adar? Oedd. Y drwg ydy, pan daw yr adar yna at y gwanwyn i'n nhwthu, o gwmpas go, mi fi hithen el bwyn wedyn i wyau nhw, ac i'w cwfio nhw rach ydy. Yr arswydd. Mi all i'n neud, rhywun beth rhwng hanner llgoden, dyle neb i cynnwys nhw ydych chi. A ma nhw ddigon digwylydd. Dwi wedi bod yn sôn o blaen. Weles i'n dod i fyny yn hanol traffig ar stryd Castell Caernarfon. Tua 2 o'clock yn pnawn nhw chi drwy ganol bobl. A mi ath am y castell.
Dwi'n i mo un o gyrra'r wisgo. Blaw i'r castell drathi. Oedd i gon Pawl. Wel, do. Oedd i gon Pawl. Fydd hanes gerddi Porthmadog, ma? Wel, rwan den. Ie, yma Mr J.R. Jones, ie? Ia, ia. Yn gofyn, oes gynnyn nhw rhyw goeden? Ia, yn diriogaeth arbennig. Ie. Wel, fydd chi, mi ddwedwn ni beth fel hyn. Oes, yn bendant, os gan nhw goed a iorwg i ddew yn tyfu arnyn nhw, maen nhw'n sicr o fanteisio ar hynny i'w diogelu hynny. Am yr reswm fod o'r iorwg yna sy'n tyfu'n drwchus rownd y goeden ych yn gweld yn cynnig iddyn nhw guddio, guddfan. Wel, fel ddrydol ond de. Rhag i neb i gweld i, ac unwaith yr anw i le felly, anodd iawn ydych chi cael nhw ono chi. Ac anodd iawn oedd yn cael linau allan o'n tai yr wythnos diwethaf yma, ac fel i'r bardd gynt y tywydd yn achosi trafferth neu chysgaf ni da fod i ymhoen y ddwyf am hynny. Amheuaeth os Dafydd ap Gwilym, Dafydd? Hyd yn oed o fod wedi'n carcharu'n yn tai, roedd diddannwch i'w gael yn rhai o'r rhaglenni. Roedd dau ddarn ar dalwr yn y beirdd yn apelion fawr atai. Dwy gerdd rydd gyda llaw chi feirdd caeth. Y gyntaf yn ysgafn gan John Llywelyn Williams yn gorffen pob pennill ar geiriau ar wahân i hynny, roedd yn iawn. Oedd nhw'n ffrath yn ucha mewn poen a dweud y gwir. Mae hanner oes o ddioddau i bawb yn amser hir. Roedd poeddau gyda cybalau yn cloi esgyr yn bron. A ffangau o gambreiliad ar hyd y flwyddyn gron. Ond ar wahân i hynny, roedd yn iawn. Ach noi ym ysgarodd na'r micso mewn fo. Felly roedd o'n tybio, roedd bron am mynd o'i go. A byddai mygy'n gegor yn llwch y gwell a gwair, a cyntau'n dioddau'r cyfan o'i wir, heb ynga'n gair. Ond ar wahân i hynny roedd yn iawn. Y ddanodd arno beini a hefyd digyn Christ, heb neb yn cydymdeimlo, bod ei wedd yn dyst. Fe gafodd o pendix y tonsws, gawt, dy lot. Fe poenyd gan angeinaeth pan oedd yn eico. Ond ar wahân i hynny roedd yn iawn. Y creadur druan a ni greaduriaid druan mewn ystyr llawer mwy difrifol oedd testyn cerdd a gynhyrchodd gampwaith gan feirdd Dyffryn Ogwen a Nanw Roberts yn darllen. Mae'r fantell lwyd sydd ar fy nghefn yn bryo yn y gwynt, a'r llwybrau'n oer o dan fy nhraed, lle bydd yn rhywydd gynt. Fy amcan i oedd rhifo'r ser a thynnu'r byd i'w sail, nes cyd syrffedu efo'r coed a'r sibrwd gwag y dail. Fe cwimpwyd oll o un i feddau'r ddeiar laeth, a thrydar adar aeth yn fyd pa ots am hynny chwaith. Niwn pa fodd y ffolais gynt ar ddramar cread crwn, a galwn gampwaith beth mor wael ar llychyn marwol hwn. Diddannwch a difyrwch gan y beirdd, ag yngwaith beirniad y talwrn, yn y perfformiad hwn gan Bartur Ynys, geiriau Gerall Lloyd Owen i'r afon a'r gainc Mawddwy. Diwedd yn diwedd, o
Roedd pupur halen yn diddanu ni hefyd, falle heb fod gyfywch a'i safon arferol tywydd debyg, ond mi gawson nhw gyfle i dynnu coes ar draul y tywydd mawr, a heb anghofio i cydweithwyr ar raglenni hir a buddiol y cymorth. Benig i boys. Newydd gwed y bydd Radio Cymru allan i dwy'r nos am weddill wythnos. A mae hyn wrth gwrs yn mynd i bob un sy'n allan ar y teils ac hebw yn bwriadu mynd adre yn ffwrdd i ni gael roi neges i'w gwragen nhw. Wel nawr, ble ni'n mynd nesa? Dys bod ti fod na neb yn ffwrdd ni eto os na? Mae'r lein wedi bod yn fisio drwy gnawn. Wel, nawr te, nawr te, fi yn gwybod. At fy hyn ffrind Ruth. Na, nid yw'r bwth ond y ddaeth efo pari yn y siari. Wel, lad channel, dwi'n teimlo'n unig iawn. Y fama, hanner ffordd i lawr yr ffordd, a dim yn aid o neb. O'n i ddim lle dda bawb. O wyddwch chi be? Dwi yn rhyw hen feddwl, a fasa fo'n beth reit da i ni bicio draw at i fas, tua'r goglodda. A'r newyddion diweddarar ydyn ni wedi gael ydy fod prifwyl 1984 wedi gohirio hyd blwyddyn i'w chyhoeddi. Rali ffermwyr ifanc genedlaethol wedi gohirio am 20 mlynedd, a bydd un cystadleuaeth ychwanegol gornes trwygo llyfrau pensiwn yr aelodau. A dwi newydd gael neges yn fy nghlust fod mis Chwefror ar I hyd wedi ohirio hyd fis Mehefin, a mis Mehefin yn mynd I gael ei ddileu. Gadewch I ni weld beth sydd gan Mena Richards ar ein cyfer ni. Ychwaneg o wai mae'r nai ofan. Saith corach wedi ffonio I waed ei bod nhw gofidio am ei housekeeper, merch o'r enw Eira Wen. Mae hi wedi bod yn cysgu ers tridiau ar ôl I wraig ddiarthroed ofal iddi fwyta. Mae'r heddlu yn awyddus I ddod o hyd I wr ifanc wedi ei wisgo fel tywysog er mwyn ei yrru I sanu'r ferch ifanc ac i'r stori orffen yn hapus. Hywe? Ac mae hi'n diwrnod arbennig o oer yn stiwdio yma heddiw. Taswn ni wedi gwario'n holl aren o'r rhaglenni eira yma, mi feswn ni'n medru fforddio roi swll yn y bitar. A jo gerddorol wrth y basio, mae yna do arall di sythio'n Nghaerdydd. Mae roed lawr I ffan ei so. Lle maen nhw'n canol, dwch? Ond nid pawb chwaith oedd yn bodloni aros I mewn I wrando ar raglenni, falle fod yn rhaid I Mr. Mrs. Moses Edwards o dal y sarn yn y ffrinanlle fynd allan at y ffôn. Ia, dim eich chag, de. Wilson I rai ddyn ma, wan. Mi oedd un di stopio yn y mil o shelter gan y mil o bancw, de, yn y lo mawr. A mi oedd y llall I fewn i'r kiosg. A da ni gweld I law o mynd i'r cefnir beth clod, wan, de. A rhywbeth bach yn sglinio yn I law o. Fyrwch chi disgrifio ar offeri mae'r gynnu nhw? Offeri'n bach cyl oedd o. Yw 6 modfad ysyn ni feddwl. A fel eiriol bach ar nhw, ar ei ochr o, de. A wygan yn dod lawr o'n o. A mi thani lawr ar ôl yn mynd o'na. A thani fewn i'r ffôn. A mi nath y gŵr afal yn y beth bach ma, o'n i fel lawr cytocio ddo, de. Ac chys ni'n llawer amser I ddwad ar peiriant efo ni, mond at y giat, a dyma'r car yn dwad, wel, goblin o sbyd, de. A fi chester hitio ni ddag y pafin. Ac o'n gofyn am y peth ma nôl. A dweud na nhw o bia fo felly, de. Bod nhw'n gweithio fo'r TPO. A y gŵr yn cymryd number y car. A fi ddeudodd o, fel dim ots o'n i'n dar roi at yr heddlu. Bod nhw gynnyn nhw berffaith awr, bod nhw'n gweithio fo'r TPO. Daeth un dierth a dirgelwch mawr yn Halas Arn, rhaid galw ar Idwal Jones, awdur Gary Tryfan yn ôl i'w gynefin. Ond o ddifri,
Mae'r mater yn dal yn ddirgelwch o hyd y gwni, ac yn fater o ddiddordeb ag o gonsern i nifer cynyddol sy'n gweld 1984 yn dynesu. Wel, yn y dyddiau cyn y rhyfel byd cynta, yn ôl ymhell yr adeg hynny, roedd na bethau gorfedd yn digwydd ar y traeth coch ger Llanddonna yn Sir Fôn. Testyn yr rhaglen Diwrnod Mawr oedd William Ellis Williams, y gwyddonydd o Ddyffryn Ogwen. Yr ail yng Nghymru i adeiladu awyren a lwyddodd i hedfan. Yn ôl y 1910, yr oedd hyn yn destyn cynnwrf yn arbennig i ddau dist oedd yn fechgyn bryd hynny. Dyma diwrnod i fynd â hi allan, ac oedden ni'n blant yno. Chwarae diwedd o'r ysgol. Hyn o blant yn bob ochr rhaff fawr trwy tu nôl i ni fynd. A wedyn hyn o hogi ar ochr yma, hwnna ferched y fyd yn te. A hyn o ochr yma. Ac wedyn, oedden nhw'n troi weindio'r cryffelar te blaen. Un y weindio fo, wedyn fatha weindio cloc. Wedyn oedd yn standstill. Oedd yn mynd i mewn iddi wedyn. At y llall, fel y peilot. Capia mawr gyda nhw. Goggles a phob peth de. Ac wedyn, bor mi oedd un twrw ddefnyddadwy gyda hi. Fflamia mawr o dan, do tŵr exhaust. A ni'n hogian, ofn y fflamia yma te, a tŵad yn chwthu bob man. Oedd o'n gwyddi, a mi gillwn un pen i'r rhaff fel hyn. Ac wedyn, oedd ni'r ochr yma, oedd hi'n chwchwyr heidag yma, oedd yr rhaff yn dod â ni'n tynnu'r rhaff. Wedyn oedd yr rhaff ar lawr, wedyn oedd i'r heidag ar hyd y traeth. Oedd ac yn codi, at fatha tychtwr y seilyn ma chi. Ac wedyn o'i dropio a hedag a codi fel ar oedd hi. Doedd mi'n mynd i'n dychal de. Ac wedyn fynd i'r pen bella y traeth yn ei hôl. A codi a hedag i glan. Ac i'r pen draw at reglwysgers. Troi'n. Wedyn oedd yn un o'n barod. I roed hand. I gweithio hi mewn. Efo'r injan i'r hangard. Na ni'n cael i'w ciniog. Neu ddwy o bun ohona ni. Wedi fynd ar oed ar y traeth, de, mi oedd am fynd yn ei phwysau wedyn, de. Chi, oedd yn fynd a wedyn mi goda sbyd am iau fyny, de. Ond wedi chi tyddan nhw mor berffaith amser nhw beth nhw rwan, de. Fel experimentio, oedd yn siŵr, de. Ac er nad oedd hi'n llwyddiant mawr, mae'n debyg i'r gymdeithas hedfan roi medal i William Ellis Williams fel cydnabyddiaeth am gyfraniad gwyddonol sylweddol. Ond mewn awyren yr aeth Geraint Walters i'r lle bîm yn gwarau gynt, awyren ychydig yn fwy modern nag un William Ellis Williams, a lle braf yng nghanol i hân nhw fydde'r wladfa i fynd i'r dyddiau hyn. Roedd rhan o sgwrs Geraint Walters a John Bevan yn fatgoffa i am y cydweithredu cymdogol a welson ni yr wythnos diwethaf yma. Ond sôn yr oedd e am drefn ac arferion busnes yn yr hen ddyddiau. Asgwr yn cefn y fasnach oedd y cop. Oedd y cop, oedd bob ffarmwr, pawb yn prynu shares yn y cop. A oedd yn cael ei rhedeg gan fwrdd o gyfarwyddwyr. Dwi'n yn credu bod nhw'n gwybod llawer iawn am fasnach agos ffermwyr o bobl fanna oedden nhw. Oedd gan y cop branch yn mhob ardal, Trew ac Eiman ac yn y blaen. Ac oeddech chi'n gweld prynu a gwerthu, oeddech chi'n prynu popeth yno. Dwi'n meddwl hefyd oeddech chi'n gwerthu eich nwyddau i'r cop. A wedyn oeddech nhw'n cael ei gario lawr i'r porthlar, i Bord Madryn ac yn mynd efo llong i Buenos Aires. Ond yn gynnar yn y 20au, mi aeth y cop yn festaliant. Ac mi gael lot fawr o bobl colli arian nhw. Yn wir mi ddari llywodraeth Argentina gorfod cymryd y peth drosodd. Roi arbenigwyr i fewn i edrych ar ei ôl o. Ond y dyrnod cyfarfod blynyddol y cwop yn dyrnod mawr iawn o dde? Oedd y dyrnod mawr iawn, hwnna oedd un o brif social events y flwyddyn. Cyfarfod y cyfarwyddwyr. Oedd yn y Geiman, oedd yn cael ei gynnal, a oedd nhw'n clirio un o'r galpons mawr neu warehouses mawr, clirio fan llwyr ar cyfarfod busnes yn y bore, o ni blant, wrth gwrs ddim yn cael mynd i hwnna, o wedyn amser cinio mawr a ddigon o
gig a mwstard a tarten efo bofad a bethau. A wedyn yna prynhawn, y cyngerdd mawr eddog a eisteddfod a rhywbeth yn yr hwyl. O, hwnna beth mawr iawn o cwrdd y cyfarwyddwyr. Wel, bobl lleol oedd yn cymryd rhan o dŵdd yn adrodd ac yn canu ac yn gwneud sketches bach a bethau fel yna. Dim ond amateurs oedd y gwbl naturiol. O dyrnod gwyl felly, o dyrnod pwysig? Yn y wladfa ei hun, efo'r Cymru, gwyl y glaniad, hwnna oedd yr wyl mawr, a'r eisteddfod a cyfarfod y cyfarwyddwyr. Hwnna oedd y tri beth mawr. Ac yna, 30 mlynedd yn ddiweddarach mi aeth Geraint yn ôl i'r wladfa, yn ôl i'w gynefin am y tro cynta. Ac yn naturiol un oedd yn cofio rhai o deithwyr y Mimosa, roedd llawer iawn o gyfnewidiadau. Yr unig dre sy'n union bron yn union rhan fath ydy hen dre Gaiman. Mae Gaiman lle o'n i'n byw, mae mewn lle cil rhwng yr afon ar Bryn, hi un stryd fawr hir efo strydoedd yn edrych i ffwrdd. Nawr, dydy ddim wedi newid bron o gwbl. O'n i'n gwybod yn union lle roedd deall y tŷ o'n i'n byw yn ddoma. Yn dal i fod yno, yn edrych yn neis iawn hefyd. Ie, o'n i isio edrych am yr ysgol gan yr raddol. Ac os pan o'n i'n hogyn, dim ond yr ysgol elfennol oedd yno. Y llywodraeth yw nawr. Be am ddiwylliant? Ddiwywiad mawr? Wel, diwylliant y Gymraeg. Mae'r iaith yn dal i fod yno. Anodd iawn ydy deud faint sy'n siarad Gymraeg. Does na ddim ffigurau swyddogol i gael. Allwn ni feddwl, a dim ond ges ydy hwn, John, allwn ni feddwl bod na rhyw, dedwch bod 1,000 i 1,500 yn siarad Gymraeg, ond 80% o'r una dros i 60 oed. Ond mae'r steddfod yn dal yn biwbio chi? Mae'r steddfod yn llwyddiannus, yn llwyrchus dros ben. Mae yna steddfod, mae yna ddau steddfod, mae yna steddfod y plant i rai o dan 10 oed. Mae hwnna'n llwyrchus iawn. A wedyn ni, ar ddiwedd mis Hydref, mae'r steddfod fawr. Mae'n cymryd lle yn Trelew, mae'n neuodd anferth yn y Sports Centre yn Trelew. Ond wedi gwerthu 1,300 o docynnau. Prynhawn ag hwyr. Mae tua hanner cystadlaethau yn Gymraeg a'r hanner arall yn Sbaeneg. Ond y peth trist oedd bod y rhan fwyaf o'r cystadlaethau yn Gymraeg, dim ond 1 neu 2 yn cystadlu solos neu'r adrodd. Yn Sbaeneg, o'n nhw'n goffo cael prelims, lot o gorau. A wedyn ni, yn y prynhawn, oedd cadeirio'r bardd am ddarn o farddoniaeth yn Gymraeg. Wel, dim ond 2 oedd wedi danfon darn yn cystadlu. Yn yr hwyr, oedd coroni'r bardd am ddarn o farddoniaeth yn Sbaeneg. Oedd 7 ar 20 wedi cystadlu. Ond ym marn Geraint Walters a phawb ohonon ni debyg, mae'r ymdrechion i gadw'r Gymraeg ar wefusar a'r chentwyr yn werth chwael. Mae'n werth i ni'n gartre hefyd. Anglia y Gymru oer i gadw'r gobaith am y wenol as aw i hedfan yn lle'r hofrennydd, am y gwanwyn as aw i ystym tien, pen uwch a phair hos, ac i bawb ohono ni. Ac i'n helpu i edrych ymlaen, dyma Barti Llai a geiriau o awdl Dick Jones i'r gwanwyn. Tir dawel erin i'r tir dolurus, I adfer hyder I brodd I brodus, croeset y sianel dy gawod felus, a etil o fynd y gwynt doledus. Yn ei sio croesawys tawdd yr ia, a cymlid o'r ac amalau dyrus. Gwahoddwyd degau heddiw draw o draeth I droed yr hiw. I dal ar gynnar y gwys, ysbrydion dros baradwys, rhywun neu ddwy yn troi'n ddeg, a chanoedd yn troi'n chwaneg.
brigol daw rown ar ogen i dweud i gwelyn y ddau ar galed. Bydd ynodd fydd os nodded i'r hedyn, nid rhag i newyn a ddor rhag niwed. Ac mae enw'r gyfres hon yn addas iawn heddiw o bob wythnos o'r flwyddyn. Wythnos i'w chofio. Mae'n braf iawn bod gyda chi ar y sul yn dilyn y Nadolig i gofio ac i atgofio pethau hapus a thrist yr wyl, fel y clywson ni nhw ar Radio Cymru. Rydyn ni'n gobeithio'n aml fod hyd y Nadolig am bara, ac yn arbennig i'r plant, y siwgr sydd yn yr ymdeithgan i'r bale y Torro'r Cnau gan Tchaikovsky.
cnau wedi I hen gracio a'i bwyta. Y twrcyn oer, os bych yn ddigon ffodus, a'r tren bach a dad yn chwarae mwy na neb yn dal I deithio rawnd a rawnd o dan oleadau'r goeden. Fel yn byd ni, y cawson ni ddianc rhagddo fe, cawson ni yn hatgoffa'n ddwys amdano fe dros y dyddiad diwetha yma. Mi alwodd y tren bach yn Nazareth, yn Warsaw, yn Mawsel yng Nghernyw, y Methlehem yn Cantovice. Amrywiaeth o'r safoedd, amrywiaeth o daith, tebyg I daith y doethion o'r dwyrain, a'n sicr a hyderus, y daliodd T.S. Eliot I mawredd a'i dynolrwydd hi yn ei gerdd enwog. Dyfod oer a gawson. Yr union adeg weithaf o'r flwyddyn am siwrnau, a siwrnau mor hir, ffyrdd yn ddofn a'r tywydd yn fain, ganol trymder y gaeaf. A'r camelod yn ddolurus, blin eu traed, cyndyn yn gorwedd I lawr yn yr eira meddal. Bu adegau pan welsom eisiau palasau'r haf ar y llithrau, y terasau, a'r merched sidanaidd yn dwy'n Sierbyd. Yna gyrwyr y camelod, yn rhegi a grwgnach, yn dianc ac yn crefu am ddiod a merched. A thana'r nos yn diffodd, a diffyg llochesau, a'r dinasoedd yn eleniaethus, a'r trefin anghyfeillgar, a'r pentrefin frwnt ac yn codi prisiau uchel. Amser caled y gawsom. Yn y diwedd, gwell gennym oedd teithio drwy'r nos gan gysgu'n ysbeidiol. A'r lleisiau'n canu neu'n clistiau ac yn dweud mai ffolineb oedd hyn oll. Yna, gyda'r wawr, daethom I lawr I ddyffryn tymherus, glyb, islaw llinell yr eira, a'r tyfiant yn yr ogli, gyda ffrwd redegog a melyn ddŵr yn curo'r tywyllwch, a 3 pren ar y gorwel isel, a hen geffil gwyn ac arlamodd I ffwrdd yn y weirglod. Yna daethom I dafarn, a dail y gwynwydd dros gapan y drws. 6 llaw wrth ddrws agored yn chwarae ar dis am ddarnau o arian a thraed yn cicio'r costrelau gwyn gweigion. Ond nid oedd yno newyddion. Felly eithom rhagom. A chyrraedd gyda'r nos, dim eiliad yn rhy fuan yn dod o hyd i'r lle. Yr oedd, hwyrach y dywedech, yn burion. Yr oedd hyn oll amser maith yn ôl mi gofio, ac fe gwnawn eto. Ond noder hyn, hyn, arweiniwyd ni'r holl ffordd honno am enedigaeth, neu farwolaeth. Yr oedd no eni yn sicr, yr oedd gennym dystiolaeth, a dim amhyaeth. Gwelswn eni a marw, ond credaswm ei bod yn wahanol. Yr oedd y geni hwn yn galed, ac yn ein chwerw I ni, fel marwolaeth. Ein marw ni. Dychwelasom i'n cynefin leoedd, y teyrnasoedd hyn, ond bellach heb deimlo'n gartrefol yma, dan yr hen o'r uchwiliaeth, gyda phobl alltid yn glynu wrth ei diwiau. Buaswn yn falch o farwolaeth arall. Fy'r doethion y brenhinoedd erioed yr un fath. Fydd pentre bach y pysgotwyr yng Nghernyw fydd yr un fath y chwaith yn dilyn trychineb gwir y bad achub. Ac mi ddaeth y neges yn glir I ni ar ddiwedd y sgwrs rhwng un o'r trigolion, Morwenna Jenkins ac Alan Pickard. Mae pawb yn nabod I gilydd. Mae pentre Mewsol yn fach ac yn hen, strydoedd Cul. Mae pawb yn testyn I gilydd yna hefyd. Dwi'n meddwl bod y tristwch wedi cymryd dros y pentre I gyd. Mae'r cymdogaethau lle mae yna fada achub yn gorfod byw gyda'r posibilrwydd o golli bywydau. Sut mae pobl wedi ymateb i'r drychineb yma? Dwi'n meddwl oedd pawb yn gwybod yn noson ni bod y noson gweitha bod y bad achub wedi mynd mas yn ddo. Maen nhw wastad yn ofni bydd rhywbeth yn digwydd. Ond nhw beth yn gallu credu bydd yn digwydd iddyn nhw, chi'n gwybod? A mae pawb wedi polysu, wedi syfyrannu. Bydd ddim yn gallu credu y peth, dwi'n meddwl. A y trydydd 20, cyn Nadolig,
Mae Mawsel yn dathlu Nadolig. A maen nhw'n galw yn noson Tom Bochocks Eve. A maen nhw'n mynd i un tafon yn arbennig, y tafon Ship. A mae'r tafon y Ship wedi cael ei foddi. Mae'n gan arbennig sy'n cael ei chanu yn Mawsel. A mae Geraint mynd, a merrier place you may believe was Mawsel on Tom Bochocks Eve. A dwi'n meddwl bydd Tom Bochocks Eve yn hapus eto yn Mawsel. Yr wyl arferol lawen yn rhoi awch ar y teimlad a'r cydymdeimlad, ac mae'r Llawenydd yn rhoi min arbennig ar y tristwch sy'n yn hamgylchynu ni. Ac yng nghanol yr rhaglen ar newyddiadura, fe gawson ni sgwrs o sylwedd a'r heswm gan Hywel Teifi, Howard Gregory a Dick Jones. A Martin Williams wrth fynd heibio fy petai, yn gofyn am farn y tri ar sefyllfa drist Gwlad Pwyl. Tristwch llethol yn y lle cynta, ynddo fe, a gwir ddicter yn erbyn y math yna o ormes. Dyna'r peth cynta, a chydymdeimlad cwbl fwys ar hyn sydd yn digwydd i drigolion Gwlad Pwyl. Ac ochr yn ochr o hynny, yn beth hollol ymylol, teimlo'n stymog yn troi hefyd yn wyneb rhagryth bobl y wlad hon sydd yn gweld pob math o ragoriaethau yng nghenedlaetholdeb Gwlad Pwyl, ond nesaf beth i ddim mewn Gwlad fel Cymru. Be meddwl chi, Dick, oedd hi'n... Wel, mae'n... Oedd hi ar adeg yr hyfel pan fi oedd nifer o bwyliad yn byw ar yn pwys ni mewn cof. Dwi ddim yn credu bod un bobl arall yn Ewrop yn edrych fyny gymaint eto nhw. Mewn pethau artistig, fel gweithwyr, fel meddylwyr, ac wrth gwrs maen nhw'n enwog ymyd cerddoriaeth, peintio, bob math o gelfyddyd maen nhw'n uchaf yn dod nhw. Fedra i ddim credu, os oeddi'r hedi na wedi gwreiddio yn dwm yn Wlad Pwyl, bod na neb yn mynd i roi e lawr. Ydych chi'n gytuno, Hafod? Wel, gyda Czechoslovacia, hon yw'r wlad o holl wledydd dwyren Ewrop, a hoffwn i fynd iddi hi, mwyn o bobl a'i hanes nhw. Ond rhagrydd gwledydd y gorllewin yn canmol pob peth mae undeb llafur yn gwneud yng Ngwlad Pwyl, ynddo fe? Dyna sy'n ymhoeni fwy na dim. A y ffaith hwyrach, mae'n digon hawdd siarad o hirbell, ond petai hyn ddim wedi digwydd, mi alle gwaith wedi digwydd, a gawn ni obeithio na fydd hyn gynrwg a hynny petai Rwsia wedi mynd mewn. Dyna'r unig o lychydyn o beth allai weld, os oes na o beth o unrhyw fath. A wyddon ni ddim o'r hanner am y trychineb enfawr sy'n digwydd yn fenyddiol i genedl fwyaf dioddefus Ewrop. Os o mae sylwedd yn ffydd ni yn yr ymgnawdoliad, ydy'r gallu o'r esgyn anawsterau a thrallodion. Dyna pam yn gwendid y byddwn ni fedrolion yn cythru am unrhyw esgus o lawenydd ar adeg y Nadolig fel hyn. A chwilio hefyd am y pen rheswm hwnnw, yr oedd gan T.H. Parry Williams gymaint ohono, rhaid wrtho yn rhasiadiau mawr cenhedloedd ag ymrhofedigaethau'r unigolyn. A mae'n agos i chwarter canrif erbyn hyn, y dydd Nadolig y croesodd fy nhad y glyn. Dyna gythral o beth. Oedd i'r angau a'r fore'r wyl ddod heibio fel Father Christmas o ran rhyw hwyl a mynd ag ef oddi arnom. Ac ar un stroc droi gwyl y gennin ddigwyl y marw, fel joc. Fe wyddem fod angau o gwmpas, ond nid oedd rhaid i'r llechci ddangos i orchest, a rhodd i naid o'i gerbyd ar hytraws, megis mwnci pen pric, neu glyfryn mewn syrcas yn dangos i di wneud tric. A ni'n ai oll wedi dysgu ar hyd ein hoes, fod mae Lord yr angain batrwm o urddas a moes. Ond, efallai fy mod er hynny, yn gwneithu'r cam ac efo ni fater. Pwy allwedyd pa ham, y daeth i benglog, y pen dychrynwr i hun, chwarae cast am i, ar Nadolig mab y dyn. Wyrach nad cellwair wedi'r cwbl ar oedd i ras, ond urddas holi'r ymweliad ar goi. Begio'i bardwn am amau fwriad fel hyn. Fe gwelais wedyn, yn dod i'w gyhoeddiad o'r glyn ar fore Sul.
i gyrchu fy mam yn ei gôl. Y mollwng awn i ddim. Rwy'n tynnu fy ngeiriau yn ôl. Father Christmas a Christmas Tree, geiriau Cymraeg cyffredin sy'n pwysleisio mai mewnforion ydy'r symbolau hyn. Ond dyna glywson ni John Roberts Williams yn ei ddaid hefyd, cyn iddo fo wedyn fynd i hel atgofion a dim ond i bapur newydd y byddwn ni'n disgwyl i newyddiadurwr fynd. Ond anisgwyl oedd i glywed ar ddiwedd y sgwrs yn sôn am brofiad newydd. Mae yna ddwy adeg o'r flwyddyn pan mae cyfansoddi'r rhyw bwt amserol yn sobor o anodd. Adag yn Nadolig ac adag Gwylddewi. Un sgwrs, gweddol hawdd, 2 neu 2 efallai. Ond yn mynydd, mi fydd rhaid i mi greu dega o gyfansoddiadau ar yr adegau yna. A chredwch i fi, rhwng popeth mae pawb wedi ddeud, does na ddim llawer heb i ddeud os oes na rhywbeth. Roedd hi'n llawer haws dalwm, rydyn nhw'n aich i Ardolig a Gwylddewi bryd hynny fysa i anghofio nhw. Pydru arni hi heb gwydarnoch i bod nhw'n bod. Ac mi ddwedodd Elfed rhyw dro nad oedd y Dolig yn golygu fawr un dim yn ei gartra a'i fro pan oedd o'n llawn. Rhyw grwydro dros y ffin i Gymru a nath y Dolig modern. Wedi bobl fel Charles Dickens rhoi hwb ymlaen iddo yn y chymig y Saeson. A Father Christmas Saesnig ydy'r hen wrna o hyd i mi, peth reit ddiweddar ydy'r Sion Corna. A Christmas Tree ydy'r goedan, hyd yn oed y presanta, os oedd na rei, yn Christmas Box, a gwir fore'r anrhegion yn para'r ddydd calan diwrnod y Calennig. Ond ydw i'n gor-ddeud, meddech chi, neu'n mynd yn ôl am gantoedd, wel tybed. Mes i rwsnos yma i astudio'r papurau newydd Cymraeg gan mlynedd eleni, 1881, pan ddisgynodd y Nadolig ar y Sul, lle dylaf o fod, bob blwyddyn. Yn rhifin o flaen y Nadolig baner ac amserau Cymru, does na ddim cyfeiriad o gwbl at yr wyl. Dim dymyn o Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda i'n holl arllenwyr, nag i neb arall chwaith. Dim un hysbyseb yn cynnig na theisan na thegan na thai, am bris bach na mawr ar gyfer yr achlysur. Ond yn y genedl Gymreig, lle mae yna dudalena lawer o hysbysebion, dim ond 2 sy'n cydnabod bodolaeth yr wyl. Un yn gyhoeddiad swyddogol a byddai siopau Pwllheli yn cau ar ddyddiad Llun y Mawrth, ac un o Pool Street Caernarfon yn datgan tunellio ffrwythau wedi eu prynu ym Myrhif, farchnadoedd y deyrnas, gogyfer a gwledd fawr yn Nadolig 1881. Am 2 fath o ffrwyth yn unig y manylir, Cyrns, 2 a dimar pwys, sef cwta 2 geiniog newydd, Candid Lemon, 7 a dimar pwys, llai na 4 ceiniog. Faint i'r rhain heddiw sgon i. Dim un hysbysed am lyfr na steddfod na chyngerdd, ond colawn helaeth iawn o hysbysebion yn eich gwachodd i ymfudo. Fel enghraifft, digon o waith yn Canada, cost o fordaeth, dynion, 4 pint a 19 swllt, menywod 2 pint a 19 swllt. Rhesyma da dros y gostyngiad i'r merched na'n siŵr. Ond yng nghanol y newyddion lleol, mae yna sôn am steddfodau Dolig yn Llangefni, Porthmadog, Bryn Siencyn a Chonwy, a phob un yn cyhoeddi'r rhestr o ffug-enwau'r ymgeiswyr am ryw reswm rhyfedd. Eto, mae'r genedl yn cynnwys almanac darluniedig gyda'r papur ac yn ychwanegu ac ei ddynwn i chwi un ac oll Nadolig llawen. Ac fel pe bwysleisio nad oedd hi hyd yn oed yn dymor o ewyllus da chwaith oedd ei tirdolig bryd hynny, mae yna stori liwgar o'r llys barn yn y genedl a fysa'n sicr o gyrraedd y News of the World heddiw. Y penawdau'r un mor lliwgar. Fflangellu menyw y môn, llwfrdra cadben morwrol, dirwy drom. Ac, yn fyr iawn, dyma'r stori. Un Elizabeth Jones, gwniadwraig o Niwbwrch, yn hawlio 20 pint o iawn oddi ar Cadben Roberts, ffarmwr a hen forwr, am iddo mosod arni. Ymddengys i Elizabeth Jones fynd i lan gefni at Mr Ellis, Relieving Officer Môn, efo'r cais anarferol yma, a fiasau Mr Ellis yn trefnu i anfon bachgen na fedrai hi efeistrioli ar ei heilwyd i'r clotu. Roedd Cadben Roberts yn digwydd bod yn y cyffinia,
a dechreuodd ollwng i dafod ar Elizabeth Jones. Honno'n ymateb trwy heiri bod Cadben Roberts yn cam drin i forynion. Y Cadben yn gwylltio ac yn sodro Elizabeth yn ei ffen efo'i chwip. Honno'n dianc a'r Cadben ar ei hôl yn ei chwipio hi bob cam nes iddi gyrraedd y White Lion am loches. A dyma fi'n dyfynu o'r genedl. Yr oedd y ddynes yn gweidi ar y pryd a gwrandwch yn ofalus ar hyn. A meddyliodd ei bod wedi cael ei lladd, cynnes gofynodd i John Jones, cigydd, ydy o wedi fy lladd i, dydwch. Wel, mi ddylasa'r ddynas wybod debyg, oedd hi wedi cael ei lladd a'i pidio. A ryw achlysur fel hyn, mae'n bosib bod yna rhyw fath o sens mewn gofyn i gigydd ydych chi'n fyw ta ydych chi ddim. 20 punt o iawn ar costa gafodd hi a'i bywyd wrth gwrs. Mi hwn ydi honna'n stori dolyg addas o gwbl, ond o lia mae hi'n wir. Ac i gyrraedd ysbryd cyfoes yr wyl, un peth di bwrpas i wneud fysa gofyn i'r BBC am Christmas Box. Ond mi hoffwn wneud un peth. Erbyn hyn mae'n siŵr mae fi di'r unig un yng Nghymru na o fynodd o i'r BBC droelli record iddo fo neu rhywun arall. Felly wastadhau pob disgyl ac yn absenoldeb y bocs, geth am y blwch, hen hyfrydwch, carol y blwch, a hen ffrindiau yn canu. Randawyr y pob enaid ar genad o'r llys, a ddaeth o gair Salem i Bethlem ar frys. Pob organ mewn cywair, pob telyn mewn hwyl, a myrddo angalion yn cadw dydd hwyl. Ar fonwyd rhyw seren uwch Bethlem a'i ffyrdd, i ddangos i'r doethion arwyddion o wyrdd. O Gabriel, rhaid dangos y drws. O dos ar bugairiaid i amil y drws. Rogan i'r cantorion a chanad y hun, gogoniant i'r nefoedd tan nefedd i ddyn. Cael prifnod y nefoedd, diw difyg, diw da. Poblwch a'r adolyg yn glenig i glad. Yn dilyn taith y dathlu, mi fydd gweddill cyfnod yr wyl yn gyfle i ddarllen a meddwl a chymryd stoc rhyw ychydig cyn cyrraedd gorsef y Calan a Milltir Newydd. Hynny pan fydd Express, ddi-doster a di-stop y teledu'n caniatáu, a phan fydd nifer o bobl eraill hefyd yn caniatáu, yn arbennig y gwleidyddion. Chan hwthau chwaith ddim llonydd hyd yn oed dros yr wyl, a chawn ni ddim llonydd gan ddyn hwthau chwaith, yn arbennig os yni'n wrandawyr Pupur a Halen. O, ma'n dda gwn i bod chi wedi gwneud ych hun y gartrefol yma. Oes na rhywun yma'n dymuno ar y fraint o gael llymaid i yfed wedi dwall gen y prif weinidog. O, da chi'n handlo'r cocktail cabinet well na'ch cabinet chi'ch hun, Mrs Thatcher? Rwan te, lle dwi wedi gweld eich wyneb chi o'r blaen te, beth uni, chi ydi Delwyn Williams. Ac i David Wigley, Mrs Thatcher, llywydd y blaid. Chi aeth ar hunger strike te. Clywch, os nad a'ch chi am fitach turkey a'ch pwdin yn y munud, mi cyma i o. Gan bo ni sôn am dyrgis, Mrs Thatcher, sy'n ma Dennis?
prysur iawn, chi. Mae cael gwraig sy'n brif weinidog yn rhoi straen ar y gŵr. Dydy o'n gorfod golchi llestri a gwagio'r bins. Da chi siwr mae dim sgwennu llythyra mae o? Dyma fo'ch diod chi wigli. Whoops. Dario chi ddynas. Am ben eich trousers chi gyd. Mae gen I wets hyd yn oed o gwmpas yng nghocktail cabinet I ble raeth Dafydd Wigley ar gymaint o frys, Mrs Thatcher? Yr hiw awydd sydyn I dynnu drwsus, Tom Ellis. Y fetha da chi yn newid eich cot mor aml. I ba blaid ydych chi'n perthyn rwan, Tom? Yr SDP, Margaret. Rhaene. Marciwch chi'n geiriau, Margaret. Mae'r SDP mynd I wneud llanas go iawn yn etholiad nesaf. Petawn ni chi, Margaret, mi faswn ni'n pergisio dipyn efo'r cocktail cabinet ni. Achos dyna'r unig fath o cabinet fi gynnwch chi. Tom, dere nawr, Tom. Be gymwch chi I yfed? Beth tybed mae Social Democrats yn yfed? Glasydd o Wrexham Lager, Mrs Thatcher. Hwnnw sy'n cyrraedd y llefydd hynny, na tydi pethau eraill ddim yn ei gyrraedd. Na ge, Margaret, eich gŵr chi sy'n cyrraedd hefyd felly. Dwi'n clywed cenu, Tom. Mi feswn I wrth fy modd yn clywed cenu nodweddiadol Gymraeg. Dewch, Tom, tydi Dennis yn cenu dim ond Men of Harlech. Crafog. Diolch debyg fod na lyfrau I ddianc iddyn nhw. Ond rhaid I mi gyfaddau fod na lai o lyfrau Cymraeg nag erioed ar y Nadolig wedi cyrraedd yma y tro hwn. Chlywes unne mwy na Betty George, fawr o sôn chwaith. Rhaid nad ydyn cyhoeddwyr ni, pobl fel Hugh Lewis, Gwas Gomer, o ddifri am yn cael ni I ddod I wybod am ei marsiandiaeth, a hynny'n wahanol iawn I gyhoeddwyr Lloegr sy'n llenwi colofnau'r papurau a'r cylchgronau y dyddiau hyn. Ond gadewch chi Betty George wneud yr holi a'r croesholi I ni. Y gwir amdani yw yn bod ni fan hyn yn cael pentwr o lyfrau o'r gweis Saesneg yn gyson bob wythnos yn ddifeth. Ac eto, oddi wrth y gweis Cymreig, di ni anamal iawn I ni'n cael unrhyw beth. A dweud y gwir, dwi'n mynd cofio yn ystod y flwyddyn I ni cael unrhyw rybydd fod na lyfr yn cael ei gyhoeddi. Ac enghraifft, llyfr fyddwn ni'n drafod nawr ar Dilys Cadwaladr. Dim ond damwen hollol oddi bod ei gran digwydd bod yma ac yn dweud wrthon ni I bod ei llyfr hi yn ymddangos. Mae hwnna yn rhyfedd gen I oherwydd I ni yn ceisio danfon yn llyfrau allan a gwybodaeth amdanyn nhw. Ond yn ogystal hynny, mae adran gyhoeddusrwydd I gael gan y cyngor llyfrau I hunain. Wel, ydy'n deg I ddisgwyl i'r rheini, pam yn y byd na all y gweisgu hunain I werthu I llyfrau well? Fysech chi ar eich, wrth gwrs fe fyddech chi'n elwa o hynny, bysech chi? Bydded, mae'n chi'n iawn, ydw fe, wy dderbyniau'r ferniadaeth. Na'n fawr nhw'n I becyn I chi. Na I ofan, na nhw'n rhy hwyr I fod yn anreg Nadolig, Betty. Ond ei graf, fysech chi gytuno â fi, fel awdur, chybod, fyddwch chi yn teimlo'n rwystredig gweithiau pam nad yw'ch gweithiau chi ddim yn cael ei hysbysebu fel y dylen nhw? Bydda wir, Betsy, mae'n drwg yn ei ddeud. Dwi yn credu gellu gwneud llawer iawn mwy nag sy'n cael ei wneud. Yna amryw byd, dwi'n siŵr, sef bobl nad at ei gilydd, dach chi'n bod, ac yn cynnig syniadau beth sy'n bosib I wneud I hyrwyddo gwerthiant llyfrau. Mae'n syndo be fedr rwy'n wneud I hun dwi'n teimlo weithiau fel mynd allan a pac ar ynghern, dach chi'n bod. Cyn bod chi'n mynd rhy bell, cyn bod chi'n mynd rhy bell, ga I dorri ar eich traws chi'n nawr. A dweud, yn bod ni wedi trio syniad newydd eleni, enghraifft gyda taflen llyfrau Nadolig, mi ofynnon ni I bob papur bro, a bydden nhw'n barod I gynnwys yn taflenni, a wrth gwrs am dal, a gawson ni ateb nôl o ddiwrthyn nhw, a trwy'r cyfryngau na, mae yna 30,000 o daflenni llyfrau Nadolig Gomer wedi mynd allan, ac wrth gwrs ar waelod y daflen mae
beth yn dweud wrthych chi cefnogwch eich siop lyfrau lleol. A ni yn gofyn i chi i gefnogi siopau llyfrau lleol oherwydd mae'n gallu bod yn anodd chi'n gwybod os nad ydyn nhw'n gwerthu, mae rhaid iddyn nhw'n stocio yn dda. A os chi eisiau siopau llyfrau da yng Nghymru, mae rhaid i cefnogi nhw. Wel, chys i mor daflen hyd yn oed, gawswch chi? Llai felly o bleser o ddarllen eleni, ond llawer mwy o bleser wrth wrando. Yn arbennig ambell i rhai gemau cerddorol a'r apel yn swyn llais y plant. Plant Ysgol Gynradd Aberteifi. Ag o glasur i gomedi yn gymysgedd o'r difri a'r digri byddwn ni'n treulio'n nadoligau trwm a'r ysgafn. A dyna gymwynas Pripyr a Halen yn gyrru ni chwerthin ag i fwynhau. Yn arbennig pan allan o fod yn adlewyrchiad o ambell i sefyllfa allai fod wedi digwydd wrth yn bwrdd ni. Rwbat! O, dyna chi. Fama na chi, ia? Ia, fama, Dora, ond isio mynd i Fancw. Fancw lle, os gai fod mor bold a mi o gofyn cwestiwn bach simple. Lle mae'r Fancw ma? Y clwb, Dora, mynd i lawr i clwb a beit efo'r hogiau cyn cynio. Clwb? Mi'ch clwbiau chi'n ddi, las, os ei fydd o'ch traed chi'r clwb, Robert. Mi gadewis i chi yn y gegin ma'n troi'r grefi, a fe dwi'n weld yn gyntaf a dwi'n troi'n hem. Y dyn yn ei het i got, a'n cychwyn am y clwb. Os gwelwch chi'n dda, a be oedd o'r mor ofnadwy am droi'r grefi. Oedd hi'n job yr hyd drwm i'ch brichia bach gwan chi, Robert, oedd hi? Wel, da chi y lot gwell na fi am droi grefi, Dora. A be yn union da chi'n awgrymu, Robert? Da chi di arfer cynhyrfu'r dyfroedd. Alwch, Robert! Alwch y ddyn! A tas anwylo i ddim yn llawn o fi'n smyd. Mi hitiwn chi ar draws eich pen efo'r olyn pyn ma. O, mi nawn ni. A beth i'ch meddwl chi hyd yn oed yn striad am eiliad mynd i ryw glwb tra mae moment fawr o flwyddyn wedi cyrraedd o la tebwch ddyn ar ei waith. Be, da chi'n mynd ar y holidays ydych ma? Gan fy mod i, Robert, a ddim ond am y mod i mewn hwyliau da, te, mi rewisau anwybyddu hynna. Nac i, Robert. Mae'r amser wedi dwad ddyn i chi gerfio'r deryn sydd a dorwch o ar y bwrdd ddyn, ddim ar ben y piano. A rwan ta, siapiwch chi newch chi, mae chi'r gyllall. Wel, dowch yn eich blaen, be, harach i ddyn, sgynnoch chi ofn o'ch brathu chi. Da chi wedi mynd yn aelod ar RSPCA, da chi. Dowch yn eich blaen ddyn, planwch y gyllall na reit yn ei gefno. O dychmygwch mae fod i'ch gelyn pinna chi. Reit, Dora. Sim eisiau chi sbio am o'r ryfedd yna i, Robert? Dowch yn eich blaen. O, a sleisiwch o'n dyna ddyn
yn lle stwffin said. Be, Dora? Stwffin said? Os rhywbeth yn bod ar eich clywch chi, Robert, da chi'n cofio gobeithio bod gas gen i stwffin said, un cigiad o stwffin said, a mi ddefysys y cinio i gyd i mi. Da chi'n cofio hynny ers dolyg dwytha dipig, da Robert, ydw'r chi? Dw, Dora. Eita. O lle mae'r llwyn am i gael dipyn o'r stwffin parsli na? Ew, os am byd gwell gen i na stwffin... O, be? Gwtril di hwn, Robert. Y nid stwffin said tos posib. Drias i ddeitha chi, Dora, ond o'n i'n teimlo'n union fatha'r twrci hwnnw oedd yr rhy fawr i'r popdi. Be da chi feddwl? Methu lan a chael ymhig i mewn. Yn ffodus, fe ga i mhig i mewn yr wythnos nesaf pan gawn ni fod yn nghwmni'n gilydd eto. A rhag i chi feddwl mai ag argraff o ddoniolwch a hwyl yr wyl yn unig yr ydw i am eich gadael chi, mi hoffwn ni ffarwelio am yr wythnos hon yn sŵn un o gydganau mawr y byd, cans un yn ni o'r Meseia, sy'n cyrraedd pinacl y llawenydd mawr, y rhyfeddod llwyr sy'n sail holl ystyr y Nadolig.